Alla stagion che il mondo folia e fiora, di Compiuta Donzella, letto per LibriVox.org. Alla stagion che il mondo folia e fiora, accresce gioia a tutti i fini amanti. Vanno insieme agli giardini allora, che gli augilletti fanno nuovi canti. La franca gente tutta s'innamora, ed inservir ciascun traggesi inanti, ed ogni demigella in gioi dimora. A me m'abbondan marrimenti e pianti, che lo mio padre m'ha messa in errore, e tienimi sovente in fortidolia. Donar mi vuole a mia forza, Signore, ed io di ciò non ho disio né voglia. E in gran tormento vivo a tutte l'ore, però non mi rallegra fior né foglia. Fine di Alla stagion che il mondo folia e fiora Questa registrazione è di dominio pubblico. Lasciar vorrei lo mondo e Dio servire Di Compiuta Donzella Letto per LibriVox.org Lasciar vorrei lo mondo e Dio servire E di partirmi d'ogni vanitate Però che vengo crescere e salire Mattezza e villania e falsitate Ed ancor senno e cortesia morire E lo fin pregio e tutta la bontate O Dio marito non vorria né sire Né stare al mondo per mia volontate Membrando mi cognom di mal s'adorna Di ciaschidun son forte disdignosa E verso Dio la mia persona torna Lo Padre mio mi fa stare pensosa Che di servire a Cristo mi distorna Non saccio a cui mi vuol dar per risposa Fine di lasciar vorrei lo mondo e Dio servire Questa registrazione è di dominio pubblico Risposta a Dante Damajano Che era di lei innamorato Di Nina Siciliana Letto per LibriVox.org Da Marzia Maria Nera Qual sete voi Si cara proferenza Che fate a me senza voi mostrare Molto ma genzeria vostra parvenza Perché mio cor potesse dichiarare Vostro mandato aggrada a mia intensa In gioia mi conteria ad unir nomare Lo vostro nome che fa preferenza Ad essere sottoposto a me ignorare Lo coremeo pensare non savria Nessuna cosa che sturbasse a manza Così affermo e voglio ogni or che sia Dudendovi parlare voglia mia Se vostra penna ha buona consonanza Col vostro core on dar tra l'orresia Fine di Risposta a Dante Damajano Che era di lei innamorato Questa registrazione è di dominio pubblico Registrazione di Marzia Maria Nera Biglietto a Messercino Di Ricciarda De Selvaggi Letto per LibriVox.org Gentil mio sir Lo parlare amoroso di voi Si in allegranza mi mantiene Che dirvel non porria Ben lo sacciate Perché del mio amar siete gioioso Di ciò grande allegria e giò mi vene Ed altro mai non agio involontare For del vostro piacere Tuttora fate la vostra voglianza Agiate providenza voi Di celare la vostra desianza Fine di Biglietto a Messercino Questa registrazione è di dominio pubblico Registrazione di Marzia Maria Nera Dal suo infinito amor sospinto Il Dio volle creare nel sesto giorno L'uomo e lo degnò di tal favor Che l'uomo fece ritratto ver del sommo Il Dio perfido e ingrato al suo fattore Dio lo fese sì Si lo sprezzò quest'uomo Che perder meritò sembianza d'uomo E perder la sembianza anco di Dio Ma per dar la natia sua forma all'uomo Sparse il suo sangue in sulla croce E Dio perché fusse color da pinger l'uomo O mirabile amor del nostro E Dio Che per poter morir si fece un uomo A ciò che l'uomo si trasformasse in Dio Fine del sonetto Questa registrazione è di dominio pubblico Io vorrei purdrizzar queste mie piume Di Giustina Levi Perotti Sonetto letto per LibriVox.org Da Liber il 22 luglio 2020 Io vorrei purdrizzar queste mie piume Colà, signor, dove il desio mi invita E dopo morte rimanere in vita Col chiaro di virtute inclito lume Ma il volgo inerte Che dal rio costume Vinto ad ogni suo ben La via smarrita Come degna di biasmo Ognor ma dita Che irtenti Dell'icona al sacro fiume All'ago al fuso Più che all'auro al mirto Come che qui non sia la gloria mia Vuol cabbia sempre Questa mente intesa Dimmi tuo mai Che per più dritta via Apparnaso Apparnaso Ten vai Nobile spirto Dovrò dunque lasciar Si degna impresa Fine del sonetto Questa registrazione è di dominio pubblico Rivolgo gli occhi spesse volte in alto Di Livia Chiavelli Sonetto letto per LibriVox.org Da Liber il 22 luglio 2020 Rivolgo gli occhi spesse volte in alto Ammirar l'ornamento delle stelle E veggio cose Si le giadre belle Che per novo stupor Divengo smalto Indi qua giù Velocemente salto E scelgo le più degne E veggo Che le non son lor pari Onde bramando quelle Torno di nuovo al ciel Con legger salto Ma qui Fatto più audace Il grande zio Che entro M'accende Alteramente Poggia Dio E null'altro Pensier M'ingombra Poi grido Al fin Se tal bellezza Alloggia Nel cielo Or qual sarà Quella di Dio Appresso il quale Questo cielo Un'ombra Fine del sonetto Questa registrazione È di dominio pubblico Cristo al limbo Laude Di Lucrezia Tornabuoni De Medici Letto per LibriVox.org Da Pasquale Ecco il re forte Ecco il re forte Aprite quelle porte O principe infernale Non fate resistenza Egli è il re celestiale Che viene con gran potenza Fategli riverenza Levate via le porte Chi è questo potente Che viene con tal vittoria Egli è signor possente Egli è signor di gloria Avuto alla vittoria Egli ha vinto la morte Egli ha vinto la guerra Durata già molt'anni E fa tremar la terra Per cavarci d'affanni Riempier vuol gli scanni Per ristorare Sua corte E vuole il padre antico E la sua compagnia Abè il vero suo amico Noè si metta in via Moise qui non stia Venite alla gran corte O Abram patriarca Seguite il gran signore La promessa non varca Venuto è il redentore Venga nel gran cantore A far degno alla corte O Giovanni Battista Or su senza dimoro Non perdete di vista Su nell'eterno coro E Simeon con loro Dietro a sé fa la scorta O parvoli innocenti Inanzi a tutti gite Or siete voi contenti Delle avute ferite O gemme O margherite Adorate la corte Venuti siete al regno Tanto desiderato Poiché nel santo legno I fu morto straziato Ed ho ricomperato Tutta l'umana sorte Fine di Cristo al limbo Questa registrazione È di dominio pubblico Nel bel paese Mio tosco gentile Di Girola ma corsi Sonetto letto Per LibriVox.org Da Liber Il 16 luglio 2020 Prorege Francia E intuscia Anno 1494 Nel bel paese Nel bel paese Mio tosco gentile Passe nel gallo Ognor beccando il grano E le galline Che li viene a mano Tutte l'alletta E chiama a suo covile Oimè Marzocco Come fosti vile A dargli il passo E tuo governo in mano Tempo non ci verrà Molto lontano Che abito mutarai Dio maestile Ma se il leone Il cui potere è tanto Metter volesse fuor Per te l'artiglio Vedresti al gallo Spennacchiato Il manto Che sol col mover D'un rubesto ciglio Fa tremar L'universo Tutto quanto Pensa De galli Se il faria Scompiglio Sicché Prendi consiglio Ricorri a lui Del tuo commesso Fallo Vedi Che nella tua paglia Cova il gallo Però cerca Casallo Prima che Il basilisco Esca dell'uovo Che nascer Dì quest'anno A tempo nuovo Fine del sonetto Questa registrazione Di dominio pubblico Ben che lieta Mi mostro Nell'aspetto Sonetto Di Camilla Scarampi Guidoboni Da Asti Letto Per LibriVox.org Da Liber Il 14 gennaio 2021 Ben che lieta Mi mostro Nell'aspetto E par che Sempre viva In dolce pace Pur un secreto Duomo E che mi sface Qual sempre Meco porto Chiuso In petto Questo Mi tiene Il cor Si avvolto E stretto Che per soverchia D'oglia L'alma tace Sol viver Già Mi piacque Or sì Mi spiace Che sol Per mio rimedio Morte Aspetto O re Reaventura Sorte Iniqua E fella Quel che a me Nuoce Mi convien seguire A talma Giunta La mia cruda Stella Ma per voler Di tanta Angustia Uscire Converrà Che di me L'alma Si spella Che ben Può nulla Chi non Può Morire Fine Del sonetto Benché Lieta Mi mostro Nell'aspetto Questa Registrazione È di Dominio Pubblico Biasimi Pur chi vuol La mia Durezza Di Camilla Scarampa Guidobboni Letto Per LibriVox Punto Org Da Raffaella Biasimi Pur Chi vuol La mia Durezza Che Seguir Voglio Il Casto Mio Pensiero Il Qual Mi Scorge Per Il Buon Sentiero Che Fa Gli Spiriti Miei Vaghi D'altezza Fugga Pur Gioventù Venga Vecchiezza Che So Nella Virtù Mi Fido E Spero E Per Lei Il Mio Cor Sdegnoso E Altero Disprezza Quanto Il Cieco Vulgo Apprezza Né D'altro Che Di Questa Più Mi Cale E Ho Di Lei Sì La Mia Mente Accesa Che Ogni Altra Mi Par Opera Vana E Frale E E Però Vosseguir L'Alta Mia Impresa Poiché Beltà Senza Virtù Non Vale Non Fia Chi Faccia Al Mio Voler Contesa Fine Fine Di Biassimi Pur Chi Vuol La Mia Durezza Questa Registrazione E Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Misera Italia Il Ciel Purtà Minaccia Di Camilla Scarampa Letto Per LibriVox Punto Org Da Anna Ross Misera Italia Il Ciel Purtà Minaccia Una Voce Mentona Nell'Orecchia Che Se Non Svegli Tua Virtù Te Vecchia Convi In Cogni Tua Pompa Si Disfaccia Sciolta Non Sei Ancor Dell'Unde Braccia De Barbari Che L'altro S'apparecchia Chi Vuol Vedere Miseria In Te Si Specchia Poi Lagrimando Per Pietà Sa Ghiaccia Che Per Le Nostre Tante Adverse Voglie Questi Rabidi Can Sei Fatta Preda Che Van Stracciando Le Tue Belle Spoglie Ortal Lo Proverà Che Par Nol Creda Sarà In Comune Tante Amaredoglie Chiudimi Gli Occhi Dio Che Ciò Non Veda Fin Misera Italia Il Celpur Te Minaccia Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Anna Ross Sonetto In Morte Del Marito Stato Le Ucciso Da Un Rivale Dopo Tredici Giorni Di Matrimonio Di Barbara Torelli Strozzi Letto Per LibriVox Punto Org Spenta Ed Amor La Face Il Dardo Rotto E L'arco E L'affare Trae Ogni Sua Possa Poiché A Morte Crudella Pianta Scossa Alla Cui Ombra Io Cheta Dormia Sotto De Perché Non Possio La Breve Fossa Se Coentrar Dove Allo Il Destin Condotto Colui Che Appena Cinque Giorni Edotto Amor Legò Pria Della Gran Percossa Vorrei Col Fuoco Mio Quel Freddo Ghiaccio Intepidire E Rimpastar Col Pianto La Polve E Ravivarla A Nuova Vita E Vorrei Dirgli Amor Mostro Crudel Può Tanto Sonetto In Morte Del Marito Statole Ucciso Da Un Rivale Dopo Tredici Giorni Di Matrimonio Registrazione Di Marzia Maria Nera Con Quel Caldo Desio Che Nasce Er Suole Di Veronica Gambara Letto Per LibriVox Punta Org Da Raffaella Con Quel Caldo Di Sio Che Nasce Er Suole Nel Petto Di Chi Torna Amando Assente Gli Occhi Vaghi A Vedere E Le Parole Dolci Ad Udir Del Suo Bel Fuoco Ardente Con Quel Proprio Voi Piagge Al Mondo Sole Fresca Acque A Meni Colli E Te Possente Più D'altra Che Il Sol Miri Andando Intorno Bella E Lieta Cittade A Veder Torno Salve Salve Mia Cara Patria E Tu Felice Tanto Amato Dal Ciel Ricco Paese Che Aguisa Di Leggiadra Alma Fenice Mostri L'alto Valor Chiaro E Palese Natura A Te Sol Madre Pienutrice Ha Fatto Agli Altri Mille Gravi Offese Spogliandoli Di Quanto Avean Di Buono Per Farne A Te Cortese E Largo Dono Non Tigri Non Lioni E Non Serpenti Nascono In Te Nemici All'uman Seme Non Erbe Venenose A Dar Possenti La Cerba Morte Allor Che Men Si Teme Ma Mansuete Greggie E Lieti Armenti Scherzar Si Veggon Perli Campi Insieme Pieni D'Erbe Gentili E Vaghi Fiori Spargendo Graziosi E Cari Odori Ma Perché A Dir Di Voi Lochi Beati Ogni Alto Stil Sarebbe Rocco E Basso Il Carco D'onorarvi A Più Pregiati Sublimi Ingegni E Gloriosi Lasso Da me Sarete Col Pensierlo Dati E Con L'anima Sempre E Ad ogni Passo Con la Memoria Vostra In mezzo Il Core Quanto Sia Il Mio Poter Farò Vi Onore Fine Di Con Quel Caldo Desio Che Nasce Il Suole Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Dal Vedervoi Occhi Sereni E Chiari Di Veronica Gambara Letto Per LibriVox Punto Org Da Raffaella Dal Vedervoi Occhi Sereni E Chiari Nasce Un Piacere Nell'alma Un Gaudio Tale Che Ogni Pena Ogni Affanno Ogni Grammale Suavi Tengo E Chiamo Dolci E Cari Dal Non Vedervi Poi Soavi E Rari Lumi Del Viver Mio Segno Fatale Insifiero Dolor Quest'alma Sale Che I Giorni Miei Son Più D'assenzio Amari Quanto Contemplo Voi Sol Vivo Tanto Vimpide Stelle Mie Soavi E Liete E Il Resto Della Vita E Affanni E Pianto Però Se Di Vedervi O Sì Gran Sete Non V' Ammirate Che Ognun Fugge Quanto Più Può Il Morir Del Qual Voi Schermo Sete Fine Di Dal Vedervoi Occhi Seregni E Chiari Questa Registrazione È di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Donna Gentil Che Così Largamente Di Veronica Gambara Letto Per LibriVox Punto Org Da Raffaella Donna Gentil Che Così Largamente Delle Doti Del Ciel Poste Arricchita Che Per Mostrar La Forza Sua Infinita Fece Voi Così Rara Ed Eccellente Fugge Da Vostra Altera E Real Mente Tutti Pensier Che A Darvi Oscura Vita Fosser Bastanti Perché Omai Finita È La Guerra Di Lui Troppo Possente E Se Finor Con Mille Oltraggi Ed Onte Va Mostrato Fortuna Il Fiero Volto Stato È Sol Per Provar L'alto Valore Che In Voi Soggiorna Or La Serena Fronte Vi Volge E Del Su Error Pentita Molto Quanto Fu Il Mal Tanto Fie Il Ben Maggiore Fine Di Donna Gentil Che Così Largamente Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Nella Secreta E Più Profonda Parte Di Veronica Gambara Letto Per LibriVox.org Da Raffaella Nella Secreta E Più Profonda Parte Del Cor Là Dove In Schiera Armata Stanno I Pensieri E Desiri E Guerra Fanno Si Si Rea Che La Ragion Spesso Si Parte L'uomo Interno Ragiona Ed Usa Ogni Arte Per Ivocarla E Farle Noto Il Danno Ma Dietro All'altro Esterno I Sensi Vanno Senza Il Spirto Di L'or Punto Far Parte Di Carne Sono E Però Infermi E Gravi Capir Non Pono I Belli Alti Concetti Che Manda Il Spirto A Chi Di Spirto Vive Guida Dunque Signor Pria Che Saggravi D'error Più L'alma Alle Sacrate Rive I Miei Senza Il Tuo Aiuto Iniqui Affetti Fine Di Nella Secreta E Più Profonda Parte Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Occhi Lucenti E Belli Madrigale Di Veronica Gambara Letto Per LibriVox Punto Org Da Pasquale Occhi Lucenti E Belli Come Ser Può Chi In Un Medesmo Istante Nascando A voi Si Nove Forme E Tante Lieti Mesti Superbi Umili Alteri Vi Mostrate In Un Punto Onde Di Spene E Di Timor Mepiete E Tanti Effetti Dolci Acerbi E Feri Nel Cor Arso Per Voi Vengono Insieme Ad Ognor Che Volete Or Poiché Voi Mia Vita E Morte Sete Occhi Felici Occhi Beati E Cari Siate Sempre Sereni Allegri E Chiari Fine Di Occhi Lucenti E Belli Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Oggi Per Mezzo Tuo Vergine Pura Di Veronica Gambara Letto Per LibriVox Punto Org Da Raffaella Oggi Per Mezzo Tuo Vergine Pura Si Mostra In Terra Si Mirabil Cosa Che Piena Di Stupor Resta Pensosa Mirando L'opera E Cede La Natura Fatto Uomo E Dio E Sotto Manacura Vestito Di Mortal Carne Noiosa Restò Qualera E La Divina Ascosa Sua Essenzia Tenne In Pueril Figura Misto Non Fu Ne Fu Diviso Mai Ma Sempre Dio E Sempre Uomo Verace Quanto Possente In C'è Tanto Nel Mondo Volgi Dunque Ver Me Vergine I Rai Della Tua Grazia E Il Senso Mio Capace Fa Di Questo Misterio Alto E Profondo Fine Di Oggi Per Mezzo Tuo Vergine Pura Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Ombroso Colle Amene E Verdi Piante Sonetto Numero Otto Di Veronica Gambara Letto Per LibriVox.org Da Pasqualer Ombroso Colle Amene E Verdi Piante Liete Piagge Profonde E Grate Valli Correnti Freschi E Lucidi Cristalli Conforto Spesso Alle Mie Penetante Secrete Selve Reverende E Sante Folti Boschetti E Solitari Colli Suavi Fiori Persi Bianchi E Gialli Oppressi Da Celesti E Sacre Piante A Voi Piangendo Già Miei Duristenti Narrai Più Volte Ora Voi Tutti Insieme Voglio Parte Scoprir De Miei Contenti Dopo Lunghe Fatiche Ed Ogli Estreme Vidi Del Mio Bel Sole I Raggi Ardenti Quando Di Veder Lor Manche E Bispeme Fine Di Ombroso Colle Amene Verdi Piante Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico In Morte Del Bembo Risere Gli Spiriti Angelici E Celesti Di Veronica Gambara Letto Per Libri Vox Punto Org Da Raffaella Risere Gli Spiriti Angelici E Celesti E Più Luce Mostrò Ciascuna Stella Quando Dal Grave In Carco Anima Bella Sciolta Dinanzi Al Tuo Fattor Giungesti E Tutta Umile Ecco Signor Dicesti La Tua Devota Obbediente Ancella Ti Rende Al Tuo Voler Non Mai Rubella Doppi I Talenti Tuoi Che Già Le Desti Ed E Dei Rispose O Mia Fedele Cara Entra A Godere Il Mio Beato Regno Anzi Che Il Mondo Fosse A Te Promesso Tal Ebbe Fin La Gloriosa E Chiara Tua Vita O Bembo E Si Come Eri Degno Ti Fu Pregio Immortal La Su Concesso Fine Di Risar Gli Spiriti Angelici E Celesti Questa Registrazione E Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Vinca Gli Sdegni E Lodio Vostro Antico Carlo E Francesco Il nome Sacro E Santo Di Cristo E Di Sua Fè Vi Cali Attanto Quanto A Voi Più D'ogni Altro E Stato Amico L'arme Vostre Addomar Lempio Nemico Di Lui Sian Pronte E Non Tenete In Pianto Non Pur L'Italia Ma L'Europa E Quanto Bagni Il Mar Cinge Valle O Colle Aprico Il Gran Pastore A Cui Le Chiavi Date Furon Del Cielo A Voi Si Volge E Prega Che Delle Grege Sue Pietà Vi Prenda Possa Più Dello Sdegno In Voi Pietate Coppia Reale E Un Sol Desio Vaccenda Di Vendicar Chi Cristo Sprezza E Nega Fine Dì Vinca Gli Sdegni E L'odio Vostro Antico Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Epistola Afferrante Francesco D'Avalos Suo Consorte Nella Rotta Di Ravenna Di Vittoria Colonna Letto Per LibriVox Punto Org Da Anna Ross E E Celso Mio Signore Questa Ti Scrivo Per Te Narrar Tra Quante Dubbie Voglie Fra Quanti Aspri Martir Dogliosa Io Vivo Non Sperava Da Tetto Armento E Doglie Che Se Il Favor Del Ciel Era Propizio Perdute Non Sarian Lopime Spoglie Non Credeva Un Marchese Ed Un Fabrizio Un Sposo E L'altro Padre Al mio Dolore Fossersi Crudo E Dispietato Inizio Del Padre La Pietà Di Te L'amore Come Duo Angui Rabidi Affamati Rodendo Stavan Sempre Nel Mio Core Credeva Più Benigni Avere I Fati Che Tanti Sacrifici E Voti Tanti Il Rettor Dell'Inferno Ariam Placati Non Era Tempio Alcun Che Dei Miei Pianti Non Fosse Ma De Fatto E Non Figura Che Non Avesse Dei Miei Voti Alquanti Io Credo L'or Ti Spiacque Tanta Cura Tanto Mio Lacrimar Co Tanti Voti Che Spiace A Dio L'amor Senza Misura Benché Li Fatti Tuoi Al Celsi Annoti E Que Del Padre Mio Vuole Intant Alto Che Mai Di Fama E Gloria Saran Vuoti Ma Or In Questo Periglioso Assalto In Questa Pugna Orrenda E Dispietata Che M'ha Fatto La Mente E Il Cor Di Smalto La Vostra Gran Virtù Si è Dimostrata D'un Ettore D'un Achille Ma Che Fia Questo Per Me Dolente Abbandonata Sempre Dubbiosa Fu La Mente Mia Chi Mi Vedeva Mesta Giudicava Che M'offendesse Assenza E Gelosia Ma Io Misera Me Sempre Pensava L'ardito Tuo Valor L'anima Audace Con Che S'accorda Malfortuna Brava Altri Chiedeva Guerra Io Sempre Pace Dicendo Assai Mi Fia Se Il Mio Marchese M'è Coquieto Nel suo Stato Giace Non Nuoce A voi Tentar Le Dupi Imprese Ma A noi Dogliose Afflitte Che Aspettando Siamo Da Dubbio E Da Timore Offese Voi Spinti Dal Furor Non Ripensando Ad Altro Che Ad Onor Contro Al Periglio Solete Con Gran Furia Andar Gridando Noi Timide Nel Cor Meste Nel Ciglio Siamo Per Voi E La Sorella Il Sposa Il Sposo Vuol La Madre Il Figlio Ma Io Misera Cerco E Sposo E Patre E Fratre E Figlio Sono In Questo Loco Sposa Figlia Sorella E Vecchia Madre Son Figlia Per Natura E Poi Per Gioco Di Legge Marital Sposa Sorella E Madre Son Per Amoroso Foco Mai Venia Pellegrin Da Cui Novella Non Cercassi Saper Cosa Per Cosa Per Far La Mente Mia Gioiosa E Bella Quando Ad un Punto Il Scoglio Dove Posa Il Corpo Mio Che Già Lo Spirito E Teco Vidi Coprir Di Nebbia Tenebrosa E L'aria Tutta Mi Pareva Un Speco Di Caligine Nera Il Malbubone Cantò In Quel Giorno Tenebroso E Cieco Il Lago A Cui Tifeo Le Membra Oppone Bolliva Tutto Oh Spaventevo Il Mostro Il Di Pasca In La Gentil Stagione Era Era Quei Venti Eolo Al Lito Nostro Piangeano Le Sirene E Li Delfini I Pesci Ancora Il Mar Pareva In Chiostro Piangeano Intorno A Quel Gli Dei Marini Sentendo Adischia Dir Oggi Vittoria Sei Stata Di Disgrazia Alli Confini Beghe In Salute Ed In Eterna Gloria Si Ha Converso Il Dolor Che Padre Sposo Salvi Son Ben Che Presi Con Memoria Allor Convolto Mesto E Tenebroso Piangendo Alla Magnanima Costanza Narrai L'augurio Mesto E Spaventoso E La Me Confortò Come Sua Usanza Dicendo Non Pensar Che Un Caso Strano Sarebbe Sendo Vinta Tal Possanza Non Può Dalli Sinistri Essere Lontano Dissi Io Un Che Animoso Alli Gran Fatti Non Temendo Menar L'ardita Mano Chi D'ambedue Costor Trascorra Gli Atti Vedrà Tanto D'ardir Pronto E Veloce Non Anco La Fortuna Tudei Lassar Tudei E D'arri Anco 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 Lascando Marzia Impiantirei Seguir Si deve Il Sposo E Dentro E Fora E Se Gli Pate Affanno E La Patisca Se Lieto Lieta E Se Vi More Mora A Quel Che Arrisca L'un L'altro S'Arrisca Eguali In Vita E E E Siano In Morte E Ciò Che Avviene A Lui A Lei Sortisca Felice Mitridate Tua Consorte Che Faceste E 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 Tu Vivi Lieto E Non Hai D'oglia Alcuna Che Pensando Di Fama Il Nuovo Acquisto Non Curi Farmi Del Tu Amor Digiuna Ma Io Convolto Disdegnoso E Tristo Serbo Il Tuoletto Abbandonato E Solo Tenendo Con La Speme Il Dolor Misto E Col Vostro Gioir Tempro Il Mio Duolo Fine Di Epistola Afferrante Francesco Davalos Suo Consorte Nella Rotta Di Ravenna Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Anna Ros Scrivo Sol Per sfogar L'interna Doglia Di Vittoria Colonna Letto Per LibriVox Punto Org Da Raffaella Scrivo Scrivo Per sfogar L'interna Doglia Di Che Si Pasce Il Cor C' Altro Non Vole E Non Per Giunger Lume Al Mio Bel Sole Che Lasciò In Terra Si Onorata Spoglia Giusta Cagione A Lamentarmi In Voglia Chi Ho Scemi La Sua Gloria Assai Mi Dole Per Altra Penna E Più Sagge Parole Verrà Chi A Morte Il Suo Gran Nome Toglia La Pura Fè L'ardor L'intensa Pena Mi Scusi Appo Ciascun Grave Cotanto Che Nè Ragion Nè Tempo Mai La Frena Amaro Lagrimar Non Dolce Canto Foschi Sospiri E Non Voce Serena Di Stil No Ma Di Duol Mi Danno Il Vanto Fine Di Scrivo Sol Per Sfogar L'interna Doglia Questa Registrazione E Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Il Ceco Amor Del Mondo Un Tempo Tenne Di Vittoria Colonna Letto Per LibriVox Punto Org Il Ceco Amor Del Mondo Un Tempo Tenne L'alma Di Fama Vaga E Quasi Un Angue Si Nudria In Seno Ondor Piangendo L'angue Volta Al Signor Da Cui Il Rimedio Venne I Santi Chiodi O Mai Sian Le Mie Penne E Puro Inchiostro Il Prezioso Sangue Purgata Carta Il Sacro Corpo E Sangue Si Che O Scriva Nel Cor Quel Che I Sostenne Chiamar Qui Non Convien Par Naso O Delo Che Ad Altra Acqua S' Aspira Ad Altro Monte Si Poggia U Piede U Man Per S' Non Sale Quel Sol Che Alluma Gli Elementi E Cielo Prego Che Apprendo Il Suo Lucido Fonte Mi Porgo U More Alla Gran Sete Uguale Fine Di Il Cieco Amore Del Mondo Un Tempo Tenne Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Di gioia in gioia D'una in altra schiera Di Vittoria Colonna Letto per LibriVox.org Da Raffaella Di Gioia in gioia D'una in altra schiera Di dolci e bei pensier L'amor superno Mi guida fuor del freddo Arido verno Alla sua verde e calda primavera Forse Forse il Signor Finché di molle c'era Mi vegga il petto On del sigillo eterno Mi imprima Dentro Nel più vivo Interno Del cor La fede sua Fondata E vera Non vuol Con l'aspra croce Al sentier Erto Ma col gioco Soave E peso lieve Condurmi Al porto Per la via Mendura O forse Ancor Come benigno Esperto Padre e maestro In questa pace Breve A lunga guerra Marma E ma secura Fine di Di gioia in gioia D'una in altra schiera Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella O che tranquillo mar O che chiare onde Di Vittoria Colonna Letto Per LibriVox.org Da Raffaella O che tranquillo mar O che chiare onde Solcava già La mia spalmata barca Di ricca E nobil Merce Adorna E carca Con l'air Puro E con l'aure Seconde Il ciel Cora I bevaghi Lumi Asconde Porgea Serena Luce E d'ombra Scarca Ai Quanto Ha da temer Chi lieto Varca Che Non sempre E al principio Il fin Risponde Ecco L'empia E volubile Fortuna Scoperse Poi L'irata Iniqua Fronte Dal Cui Furor Si Gran Procella Insorge Venti Pioggia Saette Insieme Ad una E fiere Intorno A divorarmi Pronte Ma l'alma Ancor La fida Stella Scorge Fine di Oh che Tranquillo Mar Oh che Chiare Onde Questa Registrazione E di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Prego il Padre Divin che tanta fiamma di Vittoria Colonna Letto per LibriVox.org Cerca condurre Paolo III, allora guariggiante coi colonnesi, a più miti pensieri. Prego il Padre Divin che tanta fiamma mandi nel fuoco suo nel vostro cuore, Padre nostro terren, che dell'ardore dell'ira umana in voi non resti dramma. Non mai da fier leone inermi damma fuggì come da voi l'indegno amore fuggirà del mortal caduco onore, se di quel di lassù l'alma s'infiamma. Vedranse all'orvenirli armenti lieti al santo grembo, caldo della face, che il gran lume del cielo è accese in terra. Così le sacre e gloriose reti saranno già colme. Con la verga in pace si rese il mondo e non con l'arme in guerra. Fine Qual digiuno a Ugellin che vede ed ode Di Vittoria Colonna Letto per LibriVox.org Da Raffaella Qual digiuno a Ugellin che vede ed ode Batter l'ali alla madre intorno Quando gli reca il nutrimanto Ond'egli amando il cibo e quella Si rallegra e gode E dentro al nido suo Si strugge e rode Per desio di seguirla Anchei volando E la ringrazia in tal modo cantando Che pari Coltre il poter la lingua snode Tal io Qualor il caldo raggio E vivo del divin sole Onde nutrisco il core Più dell'usato lucido Lampeggia Muovo la penna Spinta dall'amore interno E senza che io stessa M'avveggia Di quel che io dico Le sue lodi scrivo Fine Di Qual digiuno a Ugellin Che vede ed ode Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella Quando io Dal caro scoglio Miro intorno Di Vittoria Colonna Letto per LibriVox.org Da Raffaella Quando io Dal caro scoglio Miro intorno La terra E il ciel Nella vermiglia aurora Quante nebbie Nel cor sonnate Allora scaccia La vaga Vista E il chiaro giorno Serge il pensier Col sole Ond'io ritorno Al mio Che il ciel Di maggior luce Onora E da quest'altro Par Che adora Adora Richiami L'alma Al suo dolce Soggiorno Per l'esempio D'Elia Non Con l'ardente Celeste Carro Ma col proprio Aurato Venir Sel finge L'amorosamente Accangiarne L'umil Doglioso Stato Con l'altro Eterno E in quel momento Sente lo Spirito Un raggio Dell'ardor Beato Fine Di Quando io Dal caro Scoglio Miro intorno Questa Registrazione E di dominio pubblico Registrazione E di Raffaella Quasi gemma del ciel L'alto signore Di Vittoria Colonna Letto per LibriVox.org Da Raffaella Quasi gemma del ciel L'alto signore Perdono Sopra gli altri Eterno E intero Ne die la libertade E un cor Sincero Sol Correnderla Lui Può fargli onore Il proprio Nostro Arbitrio E proprio Errore Onde L'animo Umil Sicuro E altero Oprando Nel voler Libero E vero Di Dio Richiude il suo Per Fido Amore Riceve Il miser Cieco Alta Mercede Quando Un sano Lo guida E gliel dimostra Che L'arbitrio E la man Lieto Gli porge E noi Più ciechi L'empia Voglia Nostra Raggira In questo Error Ne Si concede Al Sempiterno Sol Che al Vero Scorge Fine Dì Quasi Gemma Del Ciel L'Alto Signore Questa Registrazione È di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Sogno felice E manzanta Che sciolse Di Vittoria Colonna Letto per LibriVox.org Da Raffaella Sogno felice E manzanta Che sciolse Il cor Da vari nodi E antichi Danni E da dubbi E speranze E chiari Inganni Alla strada Del ver Dritta Il rivolse Quante In un'ora Dalla mente Tolse Immagini False Impresse Per molti Anni E l'alma Dei suoi dolci Acerbi Affanni Pentimento E dolor Per frutto Colse Non squarciò Nube mai Con tal Furore Impetuoso Folgo Come il velo Che il voler Chiuse La ragione Aperse Me riformò La ma Che formò Il cielo E si pietosa Al mio Priego Sofferse Che ancor lieto Ne tremardente Il core Fine di Sogno felice E man santa Che sciolse Questa registrazione E di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella Se ben pietosa madre Unico figlio Di Tullia d'Aragona Letto per LibriVox.org Da Marzia e Maria Nera Se ben pietosa madre Unico figlio Perde talora E nuovo alto dolore Le preme il tristo E sospiroso core Spera conforto al men Spera consiglio Se scaltro capitano In gran periglio Mostrando alteramente Il suo valore Resta vinto E prigion Spera uscir fuore Quando che sia Con valdanzoso ciglio Se in tempestoso mar Giunto si duole Spaventato Nocchier Già presso a morte Aspeme ancora Di rivedersi in porto Ma io S'avvien che perde Il mio bel sole O per colpa mia O per malvagia sorte Non spero aver Ne voglio Alcun conforto Fine di Se ben pietosa madre Unico figlio Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione di Marzia Maria Nera Se fosse per pietà del mio languire Di Tullia d'Aragona Letto per LibriVox.org Da Marzia Maria Nera Se forse Per pietà del mio languire Al suon del tristo pianto In questo loco Tu vieni a me Che tutta fiamma e fuoco Ardomi e struggo Colma di desire Vago e ogellino E me col mio martire Che in pena volge Ogni passato gioco Piangi cantando In suol dolente roco Veggendomi del duol Quasi morire Pregoti per l'ardor Che si maddoglia Ne voli in quella Amene e cruda valle Ovè chi sol può darmi E morte E vita E cantandogli di Che cangi voglia Volgendo a Roma Al viso E a lei le spalle Se vuol l'alma Trovar col corpo unita Fine di Se forse Per pietà del mio languire Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione di Marzia Maria Nera Ben so Che per pietade Io vedrei il viso Di Virginia Salvi Letto Per LibriVox.org Da Emanuela A Caterina De Medici Ben so Che per pietade Io vedrei il viso vostro Di pianto molle Se vi fossero presenti I martir nostri E il duolv avrebbe Amanamente anciso Quando il nemico Vole a forza Darne in preda A fieri mostri Noi Sempre Sotto i vostri vanni Sperammo Al fin sicura ita E la noiosa vita Men grave ne parea Sprezzando sempre Di questo empio crudel L'amare tempre Or Per gli altrui paesi Andiamo errando Co figli Afflitte In seno Prive di tanti onor Di tai ricchezze L'amata libertà In van chiamando Fine Di Ben so Che per pietade Io vedrei il viso Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione di Emanuela Se quel camo di voi Non è mortale Sonetto Di Virginia Martini De Salvi Letto per LibriVox.org Da Pasqualer Se quel camo di voi Non è mortale Convien che eterno sia Questo amor mio E se infinito È in me L'alto desio Fassi alla sua cagione In tutto uguale E se tant'è Scacciate il vano Efrale Timor Che fa lo stato Nostro rio Sicuro siate Pur chi non desio Nè prezzo Altra da morfiamma Nè strale Tutti i nodi In me Sciolse Allor che avvinse Il vostro laccio Intorno all'alma mia E spense Ogni altro ardor Quando è Maccese Ragione Il laccio Ordi Tempo Lo strinse Per elezione Fui vostra E non desia Il cor Più gloriose E belle imprese Fine di Se quel camo Di voi Non è mortale Questa registrazione È di dominio pubblico Dove sta il tuo valore Patria mia cara Sonetto Di Aurelia Petrucci Letto per LibriVox.org Da Pasqualer Dove sta il tuo valore Patria mia cara Poiché il gioco servil Misera scordi E solo nutri in te Pensi al discordi Prodiga del tuo mal Del bene avara All'antrui spese Poco accorta Impara Che fa la civil gara E in te rimordi Gli animi falsi e rei Fatti concordi A tuo soldanno E a servitute amara Fa delle membra sparse Un corpo solo E un giusto volersi Aleggia tutti Che allora io ti dirò Di valor degna Così te mio Anzi veggio Che in duolo Verrai misera Ognor piena di lutti Che così avviendo Vi discordia regna Fine di Dove sta il tuo valore Patria mia cara Questa registrazione È di dominio pubblico Il maggio Dichiara Matraini da Lucca Letto per LibriVox.org Venite Almi pastori Ad onorare il maggio E sull'erbette E i fiori Seguite lieti Il vostro bel viaggio Benvenga maggio Ninfe E le giadre belle Sovre le verdi rive Scalze Dei suoi felici amori Le amate con gli amanti All'ombra degli allori Finché il sol Mostra il suo bel chiaro raggio Benvenga maggio Lieti sempre ogni giorno Vengan gli vaghi amori Scherzando a fonti intorno Con ghirlandette e fiori Mentre che dolce Spira il fresco raggio Benvenga maggio Cantin le bianche ninfe Per vaghi monti e piani Corran le chiare linfe Saltin fauni e silvani Sotto ogni quercia E verde ombroso faggio Benvenga maggio Fine di Il maggio Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione di Marzia Maria Nera Poiché l'antico Prometeo formata Di Chiara Matreni Letto per LibriVox.org Poiché l'antico Prometeo formata Ebbe di terra qui l'umana gente Ascese al cielo E una favilla ardente Tolse dall'alta sua rota infocata E con sì degna preda Alma e pregiata Ritornato dal cielo Immantenente Die vita a quella E spirito lucente Del cui splendor Sarà sempre illustrata Tal io Volendo dar spirito E vita Di miei concetti Alle figliole morte Convien Che al sol Del gran Nobele Ascenda Ed è la gloria Sua Larga Infinita Una scintilla Del suo lume Apporte In esse On Dio Con l'or Chiara Risplenda Fine di Poiché l'antico Prometeo formata Questa registrazione È di dominio pubblico Lamenti di Laura Terracina Letto per LibriVox.org Io mi credea Per variar del tempo Aver d'amor Se non pace Almentregua E ritirar Questa mia debil barca Priva d'ogni speranza Aiuto e lume È stata Fra gli scogli In lunga guerra A più bei giorni A più serene notti Ma il ciel Non vuol Che le mie scure notti Abbian splendor Giammai per alcun tempo E poi Che cominciato Alla mia guerra Ch'io non speri D'aver riposo O tregua On desio Son senza Mercè di lume Come importo Potrò ridur La barca Or da che In alto mare È la mia barca E l'orror Cresce E le mie fosche notti Perché non abbian Fin si dura guerra Tacerò Che di vir qui Non è tempo E se io potessi far Con l'onde tregua Chissà S'avessi ancor Benigno lume Lo so ben io Che non spero Aver lume Così son congiurata A farmi guerra Insieme con amor Fortuna E il tempo Tanto che i giorni Dan loco Alle notti Però Dispera aver porto La barca Come la pace Altrui Che non ha tregua Al mondo Non avrò mai Certa tregua Né mai Sarò contento Di mio lume Né mai Riposerà La stanca barca Né Un'ora mai Vedrò Di chiara e notti Che per mutar Di pianeta O di tempo Spero vedere Al mondo Altro che guerra Or poi Chi occhieggio pace E sempre O guerra E non spero Trovar riposo Tregua Morte i miei giorni Avrà Morte le notti In così irato mare E la mia barca Che non aspetto Più luce Né lume Benché prolunghi La mia vita Il tempo Spero col tempo Aver pace Alla guerra E di ciò Lume alcun Mi dà la tregua E la mia barca Avrà più chiare notti Molte volte Ho preso io Penna E d'inchiostro Per cantare La bellezza E il valor vostro Ma quanto più Mi sforzo Di bendire Più mi sento morire Perché mi vince Sì vostra bellezza E gusto tal dolcezza Che in me medesmo Son quasi smarrito E dalla vostra luce Alta Stordito Perdo Ingegno La lingua E le parole E conosco di vero Che diviso Si altiero Non bastano A parlare Tutte le rime Di tutti quei Che mai le fecer prima E così O sorte Come si tardi Siete in darmi morte Poiché ho servito Mesi Giorni Ed anni Ed or Son più che mai In gravi affanni E questo E questo è più dolore Che mi trapassa il cuore Che se io penso Lasciarla O farne effetto Il mio laccio Diventa Allor più stretto Amor Non mi lamento Del mio lungo tormento Ma non posso Già aver Lunga speranza In chi Mancide Per antica usanza Perché Se il fuoco È dentro E fuor Non pare Non so Lasso Che fare Che se io Dico il mio Duol Cogni altro eccede Non gli ritrovo fede Così di malempeggio Ogni or Stolto vaneggio E bramo di morir Poiché il mio male È sol perché La il vede Non le cale Ma fa Almeno una cosa E l'altra E uguale Che la fiamma Che al cor Passa nel centro Si scopra fuor Com'io la sento dentro Che vi pensate Donna Che il desire Cercate da pagare Del mio morire O che fiero dolore Che mi tormenta il cuore Voi conoscete aperto E ognun lo vede Che in me Regna tormento Amore e fede E il vostro cor Non il creda Che speme dunque Avrò Per il mio servire Se non al fin morire E con la morte mia Far voi gioire E gloriosa Il mondo E di gran fama Avendo morto Chi vi onora Ed ama Ove sei Vita mia Dov'è il tuo loco Ove sei gita Oimè Chi mi t'ha tolta Chi ha dal petto mio Sì tosto sciolta E chiusa tal bellezza In spazio poco Chi mi darà mai Più sollazzo gioco Poiché la mia speranza Innebbia e volta E non aspetto più Che pena molta Dagli occhi humor Dal petto ardente fuoco Come sei stato Occell Come sei ferro Come giungesti In un voler due cori Se il proposto Era falso E non sincero Finisse almeno La vita E i dolori Ma non posso morir Questo è pur vero Perché col viver mio Donna Io v'onori Fabio Se regger mai Potessi il freno Della mia vita E del giusto desio Far ciò Che fosse altrui Contento e mio O me felice O fortunato appieno Ma perché io Veggio qui Breve sereno E lungo più Che molto Il temporio Posso poco sperar Come i desio Che io Non sia sempre Di miseria pieno Non m'è benigno Ciel Non m'è fortuna Per lo più Se non torbi Da inquieta E amor Ogni arte sua Contro maduna Nè per volger Di stelle O di pianeta Spero non che Vedere un dì Solo una ora Del viver mio Tranquilla e lieta Fra me Penso più volte Notte e giorno Per qual modo Acquietar potessi Alquanto Il mio angoscioso Pianto Così pensando Col mio pensier vano Penso in darno Ed esio Nè so che pensar io Se tutto è vostro E di me tutto avete Nè morir posso pur Se non volete Nè sperar D'altri aita Che in voi Sta la mia morte E la mia vita Dunque in van De la morte Ho sì gran sete Se non posso morire Nè trovar tregua A tanto aspro martire Dimmi Che guiderdone Ho ricevuto Dalla dolce E dacerba Mia nemica D'averle al fin Dio sa Con che fatica Ho scoperto Il gran dolore Ch'ha sofferto Da lui L'afflitto core Or non era assai meglio Aver taciuto Che procacciato Avermi Ira e disdegno Dove io vidi Talor di pietà Segno Si io conosceva A più d'un chiaro effetto Che dentro del suo petto Era un'ombra Di pietà coperta Crudeltà molta Perché farla certa E dell'affanno mio E del desire Doveva pria morire Che pormi a tal periglio O troppo ardito E malsaggio consiglio Doveva morir Tacendo e sopportare Che il silenzio Non nuoce Ma il parlare Ove andate Sospirsi poco intesi Da quello Che il mio corarde Sospira Perché sovente Andate al cielo Con ira Se col più Sospirar Più siete effesi Piacesse a Dio Che almen Foste palesi Al mio bel sol Che questa vita gira Il cui benignor d'or Sempre mi ispira Pensier degni Di lui Saggi e cortesi Ma spero di mandarne Tanti al cielo Che pietoso E di noi Soave tuono Dal cuor Le squarcerà D'orgoglio E il velo Ed ella Che vedrà L'animo buono Forse anche Scalderà Quel duro gelo Che da lema Conteso Ogni perdono Madonna Io non pensai Se fosse in voi Sì fiero orgoglio E tanta crudeltade Che certo Disconviene A tal bontade Compagnia Che la scema E che la noi L'asso Sono quasi morto E da voi Non ho speme Né conforto Anzi Sono più confuso Poiché del vostro cor Mi veggio escluso Ma pur Ve il voglio dire Che non il posso coprire Voi siete troppo rea E molto più credel Che io non il credea Ecco Più col ma sai Di duo La vita Ecco il mio cor In più durato Ghiaccio Ecco privi di lume I miei lassi occhi Or più contenti Sono amore e morte Ecco tutta la mia speme In nebbia e vento Eccomi Erede Sol da affanni e pianto Ecco il mio riso Ormai rivolto in pianto Il cor focoso In mezzo al vivo ghiaccio E non son morto E non sono anche in vita Né son quel che era Anzi polve al vento Spargo un fiume di lacrime Dagli occhi Né bramo viver più Né desio morte Perché il viver mio corto È lunga morte E le querele mie Vamprè dal vento Tanto che il fuoco mio spento È dal ghiaccio di lei Che non mi dona altro Che pianto E quello che dovrea Tenermi in vita Non brama più Se non che io chiudo agli occhi Quando saran mai lieti Amor quest'occhi Quando uscirò Disidolente vita Quando darò io Fine al mio gran pianto Quando si struggerà Quel freddo ghiaccio Che a lunghi passi Mi fa gire a morte Più veloce Che nebbia Innanzi il vento Nacqui Oimè l'asso Al più rabbioso vento Nacqui Per far nel mondo Un mar degli occhi Nacqui Per contrastare Ogni or con morte Nacqui Per consumarmi In lungo pianto E per fuoco De stare in mezzo A un ghiaccio Che non mancide E non mi tiene in vita Che più speranza Alla mia fragil vita Che spero più Del mio continuo pianto Poiché tutta mia speme Sparsa il vento E il fuoco Che dovrea struggere Il ghiaccio Si fa più freddo E trami un mordagli occhi Tal che si chiuderà Tosto per morte Io pur amo la morte Odio la vita Da poi Da poi Che gli occhi miei Da lungo pianto Non può scaldare Un ghiaccio Pien di vento Vorrei sapere Da voi Come sia Liquefatto Il vostro cuore In poco spazio d'ore Poiché io conosco Voi che avete Al petto Un cor di pietra E letto Gli è pure Un caso forte Che col mio pianto Fuoco Ghiaccio E morte Non abbia avuto mai Dal vostro viso Pure un segno Di riso Come da voi Senza costretta forza Avete impolverato Si gran scorso Questo ben dir Possio E non è da tacere Al parer mio Che ho visto In questa etade Una rabbiosa tigre Aver pietade Piangete o cieli Il mio doglioso fine Piangete o rive O monti O colli O boschi Piangete O crude fere In ogni parte Piangete O belve O mare O stelle O sole Piangete O lasse Dolorose rime Il mio grave dolor Che senza speme Amor Ma tratto fuor D'ogni mie speme Amor Ma apposto In miserabil fine Il freddo ghiaccio Assai può Più che il sole E benché Sian di pianto Le mie rime E piene di pietade In ogni parte Non la trovam però Fra questi boschi Mai non fu fera Alcune In folti boschi Che pietà Non avesse A qualche fine E non s'umiliasse Almeno in parte Costè più ria Di quante vede il sole Lasso pur Mi mantien Divana speme Neccure il suon Delle mie meste rime Or che faran Le mie dolenti rime Or che farà Il mio cor Che senza speme Che farà il petto mio Che in ogni parte Si vede lacerato Aperto al sole Sempre fra le ruine E in mezzo ai boschi Di male in peggio Andrà senza aver fine Questo è del mio Servir l'ultimo fine Questo è di ben Oprar l'ultima parte Questo è il riposo Di mie stanche rime Questo è il merito mio Questa è la speme Che spesso mi ritrova In mezzo ai boschi Da me stesso lontano E dal mio sole Più non bramo Veder lume né sole Più non bramo Compor versi né rime Più non bramo Se non l'ultimo fine Più non bramo Che effetto Abia la mia speme Più non bramo Se non starmi né boschi Poich'io Non ho di gioia Alcuna parte In ogni parte Dove luce il sole Fin dentro i boschi Crederei con rime Trovar della mia speme Effetto e fine Donna Dite per Dio Che più sperar Da voi Giammai possio Io vi seguo Io vi celebro Io v'adoro Io per voi Pato e moro Il duolo Il ghiaccio Il male Il pianto Il fuoco Che io prendo In pena e gioco Ma come poco A voi Rimembre e cale Del mio gravoso male Sa voi Forse è molesta Questa mia vita Questa Un dolce sguardo Una vista superba Vi può mostrare Pietosa E farvi acerba Dunque il mio mal Nulla mi par che sia Nulla È il mio strazio E pena Nella stretta catena Poich'è puruna La speranza mia E voi Sì come piace All'empia sorte In mezzo Il viver mio Bramate morte Poich'è sparito E non veggio Nessento Del mio bel sol Alte parole E il viso Leggiadro Pensa quanto Io son conquiso Dal pianto Dalla pena E dal tormento Morte già Diede a lui Solo un spavento Io son da mille morti Il giorno ucciso Egli è gradito E caro in paradiso Io nello inferno Afflitto Ed in lamento Ai Morte iniqua Ai Crudeltà infinita Fa pur Contra di lui L'estremo Vanto Che Evi Venci Al felice Eterna vita A me Non Duol Che E sia Felice Santo Ma sol Mi preme Che la mia Partita A ritornare A lui S'indugge Tanto Non Ti Doler O Diva Mia Di Morte Che Contra Del Tuo Corpo Avesse Ardire Ella Del Celta Perse Ambe Le Porte Là Dove Eternamente Hai Da gioire L'invido Sol Qui Sempre Increbbe Forte Quanto Più Tua Beltà Vede A Fiorire E Geloso E Sospetto Di Sua Sorte Per Temenza Di Setti Fai Morire Questa Pena Al mio Core È Grave Parole Ma Il Sol Non Ha Però Di Te La Palma Che Suo Malgrado È Della Morte Ancora Tu Sei Nel Cielo Un Più Splendente Sole Fine Di Lamenti Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Maria Nera Lamento Di Bradamante Di Laura Terracina Letto Per LibriVox Punto Org Lassa Poiché Son fuor D'ogni Mio Bene Sprezzata Da chi Più Mi De Apprezzare Che Farò Crudo Amor Che Mi Conviene Morir Convienmi O Di Vita Privare In Tal Guisa La Sede Si Mantiene Dandomi In Cambio Angoscia Al Mondo Rare Or Poscia Che Il Crudel Ma Si Tradita Perché Non Dei Tu Umano Essere Ardita Ai Lingua Traditrice Empie Profana Che Col Tuo Finto Dir Donne Ingannasti Io Ti Credei E Mi Mostrava Umana E Tu Superba Sempre Ti Mostrasti Se Giusta Era Io Perché Tua Mente Estrana Samarmi Non Dovei Perché Mamasti Perché Sei Tarda Umano Abbi Valore D'aprir Col Fardita Vendetta Se Mi Volevi Amar Dovevi Amarmi E Non Sotto Lusinghe O Prarsa Etta Non Dovevi Venir Per Ingannarmi C' Ogni Peccato Al Fin Giustizia Aspetta L'alma Tua Provera Pena Infinita Che Tante Volte A Morte Ma Ferita Via Più Crudel Sei Mostro Rugger Mio Che Io Non Pensava Né Pensar Posso Anco Vorrei Sì Come Hai Volto Il Tuo Desio Volgessi Il Mio Pensiero Gravoso E Stanco Ma Vuole Il Cielo A Me Spietato Il Rio Cami Chi Del Mio Amor Va Sciolto E Franco E Chi Mi Strazia Ed Empie Di Dolore Sotto La Pace Insicurtà D'amore Che Posso Far Per Te Più Che Io Mi Faccio Dimmi Crudel Che Ben Crudel Ch'io Pur Ardo Ed Acchiaccio Per Te Che Contro Ogni Ragion Tanto Amo Ben Fui Dalla Tua Fè Vinta E Tradita Ed Or Puoi Consentir Tormi La Vita Dattene Vanto E Va Superbo E Altiero Che Ingannasti Una Donna Con Tua Fede Credei Trovar Nella Tua Bocca Il Vero Or La Menzogna Ogni Credenza Eccede Tu Vivi Lieto Dunque Puoi Gioir Del Proprio Errore Ne Pur Aver Pietà Del Mio Dolore Dunque Farò Di Te Vendetta Espressa Con Le Mie Man Poiché Col Cor Non Posso Ho Voluto Amar Te Più Che Me Stessa E Tu Il Nodo D'amore Hai Rotto E Scosso Te Ne Farò Pentir Se M'è Concessa Grazia Del Ciel Che Per Me Si Ha Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Maria Nera Lamento di Rodomonte Di Laura Terracina Letto per LibriVox Punto Org Il Mesto Rodomonte Altiero E Forte Colmo Di Gelosia Di Re Dispetto Chiamava Il Ciel Crudele E La Sua Sorte E Si Battea Di Rabbia Il Viso Il Petto Morire Avria Voluto Ma La Morte Fuggiva Ad Eseguirsi Crudo Effetto Ed E Perché Scarnito Si Vedea Di Cocenti Sospir L'aria Accendea Od Doralice Ingrata Oggi Pur Vedo Apertamente Che Per Mandricardo Lasciato Mai Né Lo Credei Né Credo Che Ad Deggio Amario Chi Non Mi Vuol Né Prezza Debo Seguir Chi Vuole Il Mio Dismore Ella Sen Vive Lieta Ed Avaghezza Che Per Lei Mi Tormenti Alto Dolore Non Pensa Stato Né A Reale Altezza Poiché Ammacchiato E Perduto L'onore Solo All'armenti Suoi Gli Rispondea Ecco Per La Pietà Che Egli Navea Non Avea Loco Di Riposo Alcuno E Mai Non Era Di Lagrime Asciutto Tal Che Chi Pose Già Tema D'Ognuno Orvilmente Spendeva Il Tempo In Lutto Non Si Potea Veder Stanco Digiuno Poiché Si Vide Disprezzato In Tutto E Pur La Ninfa Il Suo Parlare Ardente Da Cavi Sassi Rispondea Sovente Può Esser Pur Dicea Che Doralice M' Abbia Lasciato Già Non È Il Mio Rival Per Lui Felice Ma L'Ingiusto Agramante A Tal Ma Colto E Quando Pur A Lei Si Rivolgea O Femminile In Genio E Lussuria Impaziente Come Ti Volge Muti Facilmente Femmina Sei Che Peggio Si Può Il Vostro Fine Altro Non È Che Danno Doglio Mi Che Io Per Te Debba Morire Per Te Col Traggio Mi Hai Fatto Ed In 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 Questo Del Corma Paga Ogni Desire Che Donna Sei Da Cui Si Trova Fanno Contrario Oggetto Proprio Della Fede O Infelice O Miser Che Ti Creda Lamento Di Rodomonte Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Marianara Lamento di Isabella di Laura Terracina Letto per LibriVox Punto Org Poscia Che Vide La Mesta Isabella Zerbin Suo Lasso E Tutto Sanguinoso Per De Il Vigore Quasi La Favella Né Col Ciel Né Col Mondo Avea Riposo Piangeva La Sua Sorte Empia Rubella E Dicea Col Parlar Mesto E Pietoso Se Giustamente Per Voi Chiudo Gli Occhi Di Ciò Cor Mio Nessun Timor Vi Tocchi Che Farò Dunque Lasse Sventurata Come Mi Lasci O Zerbin Mio Sissola Che Peggio Più Mia Alcuna Cosa Si Consola Va Zerbin Così Vuole Il Padre Eterno Ch'io Vuò Seguirti In Cielo E Nell' Inferno Tu Pur Ti Parti Oimè Ma Dove Lassi Me Sola Mesta Colma Di Dolore Tu Con La Gioia Tua Ciascuno Passi E Il Mio D'ogni Altro Duol Certo E Maggiore Tu Che L'Uno E L'Altro Spirto Scocchi Siccome Da Quell'ora Ch'io Mal Nacqui Benigno Cielo A Te Mi Fè Suggetta Ed In Tal Servitù Si Mi Compiacqui Che Mai Più Libertà Non Ebbia Letta Così Voglio Anco Che S'ingioia Io Giacqui Cuna Vita Abbia Ancora Una Vendetta E Sempre In Uno Stato E In Un Governo Insieme Vada Insieme Stiene Eterno Perché Non Mi Sommesse Il Mare E Il Vento Quando Per Morta Mi Gettò Nel Lito Chi Ti Portò Secur Senza Spavento Orlando Alla Spelunca In Sù Quel Sito Se Io Fossi Morta Allor Tanto Tormento Non Patirei Che A Me Pare Infinito Te Coverrò Dovunque Andarti Tocchi Non Si Tosto Vedrò Chiuderli Gli Occhi Ho Perduto Lo Stato E La Ricchezza Oltre Alla Fama Per Te Vita Mia E Non M'aggrava Di Si Grande Altezza Che In Si Bassa Miseria Posta Io Sia Mi Doglio Sol Che Morte Mi Disprezza Ch' Io Farei Te Una Medesma Via Ma Penso Ch' Io Verrò Te Co In Eterno O Che M' Ucciderai Dolore Interno Sopra Del Corpo Sanguinoso Abbonda Di Dogliosi Sospir Di Mesti Lutti Tutto L'ambascia Come In Lui S'asconda L'alta Cagion Dei Suoi Supremi Frutti Al Fin Gli Disse Con Voce Gioconda Il Morir E Per Farmi Gli Occhi Asciutti O Se Quel Non Può Tanto Io Ti Prometto Con Questa Spada Oggi Passarmi Il Petto Fine Di Lamento Di Isabella Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Marianara Non Posso Più Soffrir Tanto Tormento Di Laura Terracina Letto Per LibriVox Punto Org Non Posso Più Soffrir Tanto Tormento Tanto Dolore E Sparger Tanti Al Vento Sospiri E Certo Indarno Mi Confido E Indarno Io Grido Indarno Grido Ahi Lassa Egli È Palese Che A Morti E Lempie Corde All'arco Tese Spesso Porgendo Offese Al Core E Al Petto In Grandispetto Io Vivo In Gran Dolore Ma Colpa È Stato Sol De Lo Splendore Che Passò Al Core E Per Gli Occhi Non Giovò D'Antica Usanza E Con Una Speranza Pur Mi Tiene In Vita E In Pene Ed Io Fra Questi Monti Avendo Sempre Gli Occhi Al Pianto Pronti Fatti Gli O Fonti Di Perpetua Vena Cognore E Piena Cognore E Piena E Ben Che Io Pur Mi In Gegni Che Ella Conosca Mille Chiari Segni Pensieri Degni E La Purdura Di Me Non Cura Di Me Non Cura Questa Mia Nemica E Quanto Più La Cerco Far Mi Amica Più Perdo La Fatica E Più Vaneggio Or Che Fardeggio Or Che Fardeggio Se La Vuol Ch'io Mora E Con Di Speme Privo Mi Nutrisco In Foco Ed Altrui E Di Me Mi Calzi Poco Ch'io Stimo Gioco Morte Corro A Lei Ch'io Pur Vorrei Ch'io Pur Vorrei Come Ella Fugge In Fretta Poter Seguir La Guisa Di Saetta E Far D'amor Vendetta E Di Me Stesso Dal Duolo Oppresso Dal Duolo Oppresso Ancor Che La Ritrovi Senza Ver Della Mia Vita Giunta All'ora Estreme Che Spera Eterne E Vince Ogni Languire Col Mio Martire Fine Di Non Posso Più Soffrir Tanto Tormento Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Maria Nera Per l'Italia Di Laura Terracina Letto per LibriVox punto org Padre del Ciel Se Mai Ti Mosse Sdegno L'altrui Superbia O La Tua Proprio Offesa E L'Italia Vederserva Ti Pesa Di Gente Fiera E Sotto Gioco Indegno Mostrane D'ira E Di Giustizia Segno Che Serdee Pur Nostra Querela Intesa E Pietoso Di Noi Prendi Difesa Contra I Nostri Nemici E Del Tuo Regno Vedi I Figli Di Noi S'Han Preso Impero Dunque L'usato Tuo Furore Avampi E Provi In Pro Di Noi Giusto Severo Che Solo In Te Speriam Che Tu Ne Scampi Fine Di Per Italia Questa Registrazione E Di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Maria Nera Più Non mi Giova Disprezzar La Vita Né Gli Angosciosi Dì Né L'Aspere Notti Né Per Lungo Vegliar D'Andato Tempo Che Se Speranze Ebbio Prima Di Tregua Or Me La Lieva Una Continua Guerra Che M'apparecchia A Fin Di Lungo Pianto O Mai Nutrir Conviemmi Dal Tuo Pianto E Tormentar Questa Infelice Vita Che Riposa Non ha Per Lunga Guerra Né Spera Lume Aver Alle Sue Notti E Quanto Ella Per Sorte Aspira A Tregua Allora Più Di Travaglia Aspetta Tempo Quando Io Credeva Aver Sereno Tempo Ecco Una Nebbia E Una Pioggia Di Pianto Che Al Mio Tormento Mai Non Dona Tregua Anzi Mi Cresce A Far Uscire Di Vita E Per Far Questa Guerra Che Non Allenta Mai Per Mutar Tempo Anzi Quando Devrian Gli Occhi Le Notti Chiudersi Un Poco Accresce Loro Il Pianto Tal Che Questa Dolente Inferma Vita Cede Al Martir Poiché Non Sente Tregua In Aria E Sparsa Ogni Speme Di Tregua Poiché S'accende Più Il Furor Di Guerra E Questa Che Gran Pena Io Vivo Vita Ha Poco Più Da Consumarsi Tempo Così L'ha Consumato Il Molto Pianto Che Io Spargo Tanto I Dì Quanto Le Notti Al Men Finisser Così Lunghe Notti Che Con La Doglia Mia Non Ha Mai Tregua Che Forse Il Tanto Mio Continuo Pianto Termin Darebbe All' Amorosa Guerra E Il Poco Che M' Avanza A Viver Tempo Spenderei Certo In Più L'O Data Vita Ma Pria La Vita Avrà Fin Che Le Notti Poiché Non Mi Partempo Alcun Di Tregua Così La Guerra Mia Perpetua Il Pianto Fine Di Più Non Mi Giova Disprezzar La Vita Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Marianara Veggio Il Mondo Fallir Sonetto Di Laura Terracina Letto Per LibriVox Dot Org Da Liber Il 2 Giugno 2020 Veggio Il Mondo Fallir Veggio Lo Stolto Et Veggio La Virtute In Abbandono Et Che Le Muse Av Vilt Tenute Sono Tal Che L'ingegno Mio Quasi È Sepolto Veggio In Odio Et In Vidia Tutto In Volto Il Pensier Degli Amici In Falso Tuono Veggio Tradito Il Malvagio Dal Buono E Tutta Nostri Danni Il Ciel Rivolto Nessuno Al Ben Comun Ti Enfermo Il Segno Anzi Al Suo Proprio Ognun Discorre Seco Mentre Ad Divari Affetti Il Petto Pregno Io Vegget Nel Vederte In Godio Meco Tal Che Vorrei Vedermi Per Disdegno Ho Messo In Socchio Tutto Il Mondo Cieco Fine Del Sonetto Veggio Il Mondo Fallir Di Laura Terracina Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Veggio Il Mondo Fallir Sonetto Di Laura Terracina Letto Per LibriVox.org Da Liber Il 2 Giugno 2020 Veggio Veggio Il Mondo Fallir Veggio Nessun Nessun Al Ben Comun Ti En Fermo Segno Anzi Al Suo Proprio Ognun Discorre Seco Mentre Ha Di Vari Affetti Il Petto Pregno Io Veggio E Nel Vederte In Godio Meco Tal Che Vorrei Vedere Per Distegno O Messe In Socchio Tutto Il Mondo Cieco Fine Del Sonetto Veggio Il Mondo Fallir Di Laura Terracina Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Il Re Francesco I Prigione Dell'Imperatore Carlo V Di Isabella Della Morra Letto per LibriVox.org Fortuna Che Sollevi In Alto Stato Ogni Più Abietto In Genio Ogni Vilcore Or Fa Che Il Mio In Lagrime In Dolore Viva Più C' Altro Afflitto E Sconsolato Veggio Il Mio Re Da Te Vinto E Prostrato Sotto La Rotatua Colmo D'orrore Lo Qual Fra Gli Altri Eroi Era Il Maggiore Che Da Cesare In Qua Fosse Mai Stato Son Donna E Contro Delle Donne Io Dico Che Tu Fortuna Avendo Il Nome Nostro Ogni Bennato Cor Hai Per Nemico E Spesso Grido Col Mio Rozo Fine di Il Re Francesco Primo Prigione Dell'Imperatore Carlo V Questa Registrazione È di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Marianara Alla Fortuna Canzone Numero Uno Di Isabella Di Morra Letto per LibriVox.org Da Pasqualer Poscia Che Al Bel Desire Troncata Elale Che Nel Mio Cor Sorgea Crudel Fortuna Sì Che D'ogni Suo Ben Vivo Digiuna Dirò Con Questo Stil Ruvido E Frale Alcuna Parte Dell'interno Male Causato Sol Da Te Fra Questi Lumi Fra Questi Aspre Costumi Di Gente Razional Priva D'ingegno Ove Senza Sostegno Son Costretta A Menare Il Viver Mio Qui Posta Da Ciascuno In Cieco Blio Tu Crudel Dell'infanzia In Quei Pochi Anni Del Caro Genitor Mi Festi Priva Che Se Non È Già Pur Nell'altra Riva Per Me Sente Di Morte I Grevi Affanni Che Il Mio Penar Raddoppia Gli Suoi Danni Cesar Gli Vieta Poter Darmi A Ita O Cosa Non Più Udita Privare Il Padre Di Giovar La Figlia Così A Desciolta Briglia Seguitata Mai Sempre E Impia Fortuna Cominciando Dal Latte E Dalla Cuna Quel Che Detta La Fiorita Etade Secca Ed Oscura Solitaria Ed Erma Tutta Ho Passato Qui Ceca Ed Inferma Senza Saper Mai Pregio Di Beltade E Stata Per Me Morta In Te Pietade E Spentala In Altrui Che Pote Asciorre Ed In Altra Parte Porre Dal Carcer Duro Il Vel Dell' Alma Stanca Che Come Neve Bianca Dal Sol Così Da Passi In Fin Che Qui Dimora Qui Non Provo Io Di Donna Al Proprio Stato Per Te Che Posta Mai In Siria Sorte Che Dolce Vita Mi Saria La Morte I Cari Pegni Del Mio Padre Amato Piangon D' Intorno Ai Ai Miser Fato Mangiare Il Frutto Cal Tricolse Amaro Quei Che Mai Non Peccaro La Cui Semplicità Faria Clemente Una Rea Che Al Figlio Progne Ed Al Fratel Medea Dei Ben Che In Giustamente La Tua Mano Dispensa Fatta Mai Tanto Mendica Che Mostri Ben Quanto Mi Sei Nemica In Questo Inferno Solitario E Strano Ogni Disegno Mio Facendo Vano Sì O Mi Doglio Di Tessi Giustamente Per Risfogar La Mente Da Chi Non Son Per Ignoranza Intesa Mi Son Lassa Ripresa Che Se Nodrita Già Fossi In Cittade Avresti Tu Più Biasmo Io Più Pietade Bastone Figli Della Fral Vecchiezza Essere Dovean Di Mia Misera Madre Ma Per Le Tue Procelli Inique Ed Adre Sono In Estrema Ed Orrida Fiacchezza E Spenta In Lors Sarà La Gentilezza Dagli Antichi Lasciata A Questi Giorni Se Dagli Alti Soggiorni Pietà Non Giunge Al Cor Del Re Di Francia Che Con Giusta Bilancia Pesando Il Danno Agguardia La Mercede Secondo Il Merto Di Mia Pura Fede Ogni Mal Ti Perdono Nell'alma Si Dorrà Di Te Giammai Se Questo Sol Farai Ai Ai Fortuna E Perché Farno Dei Che Giungano Al Gran Regi Sospir Miei Fine Di Alla Fortuna Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico I Fieri Assalti Di Crudel Fortuna Di Isabella Di Morra Letto Per LibriVox Punto Org Da Emanuela Si Lagna Della Fortuna Che La Fece Nascere E Vivere In Luogo Vile E Selvaggio Ma Spera Sottraendosi Adesso E Riparando In Francia Essere Accolta Viva Come Poetessa Dal Re Cristianissimo O Trovarvi Almeno Sua Mercè Onorata Tomba Che La Ricordi I Fieri Assalti Di Crudel Fortuna Scrivo Piangendo E La Mia Verde Etate Me Che In Sivili Ed Orride Contrate Spendo Il Mio Tempo Senza Loda Alcuna Degno Il Sepolcro Se Fu Villa La Cuna Voprocacciando Con Le Muse Amate E Spero Ritrovar Qualche Pietate Malgrado Della Della Ceca Aspra Importuna E Col Favor Delle Sacrate Dive Se Non Col Corpo Almen Con L'alma Sciolta Essere In Pregio Più Felici Rive Questa Spoglia Dovor Mi Trovo Involta Forse Tale Alto Re Nel Mondo Vive Che In Saldi Marmi L'atterrà Sepolta Fine De I Fieri Assalti Di Crudel Fortuna Questa Registrazione E Di Dominio Pubblico Registrazione Di Emanuela D'un Alto Monte Onde Si Scorge Il Mare Di Isabella Di Morra Letto Per LibriVox Punto Org Da Emanuela Si Rivolge Col Pensiero Al Padre Esule In Francia Da Un' Altura Di Favale Cercando Sul Ionio Alcuna Nave Francese Che Venga A Recargli Le Novella D'un Alto Monte Onde Si Scorge Il Mare Miro Sovente Io Tua Figlia Isabella S'alcun Legno Spalmato In Quello Appare Che Di Te Padre A Me Doni Novella Ma La Mia Avversa E Dispietata Stella Non Vuol Calcun Conforto Possa Entrare Nel Tristo Cor Ma Di Pietà Rubella La Salda Speme In Pianto Fa Mutare Chi Non Veggo Nel Mar Remo Né Vela Così Deserto E L'In E L'In L'In Che L'On Defenda O Che La Gon Il Vento Contra Fortuna Allor Spargo Querela Ed Ho In Odio Il Denigrato Sito Come Sola Cagion Del Mio Tormento D'Un Alto Monte Onde Si Scorge Il Mare Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Emanuela Ecco Un'altra Volta Di Isabella Morra Letto Per LibriVox Punto Org Scoperto Dei Fratelli L'Intrigo Con Diego E La Caracciolo Uccisi I Servi Di Don Diego E Poi Don Diego Stesso La Povera Isabella Perduta Ogni Speranza D'aiuto All' Avvicinarsi Della Tragedia Finale Che Previene Muove I Suoi Ultimi Lamenti Ecco Un'altra Volta O Valle Inferna O Fiume Alpestre O Ruinati Sassi O Ignudi Spirti Di Virtute E Cassi Udrete Il Pianto E La Mia Doglia Eterna Ogni Monte Udirammi Ogni Caverna Ovunque Io Arresti Ovunque Io Mova I Passi Che Fortuna Che Mai Salda Ecco Un'altra Volta Questa Registrazione È di Dominio Pubblico Torbido Siri Del Mio Mal Superbo Isabella Di Morra Letto Per LibriVox Punto Org Da Emanuela Prevedendo Che I fratelli Verranno Ad Ucciderla Invoca Il Fiume Siri Perché Accompagni Con Lo Strepido Dei Suoi Torbidi Flutti Accresciuti Dal Suo Pianto La Strage Nefanda E Rechi Notizia Di Sè Al Padre Se Pur Esso È Ancora Vivo E Se Può Tornare A Quelle Rive Torbido Siri Del Del Mio Mal Superbo Or Ch'io Sento Da Presso Il Fin Amaro Fa Tu Noto Il Mio Duolo Al Padre Caro Se Mai Quil Torna Il Suo Destino Acerbo Dilli Come Morendo Disacerbo L'aspra Fortuna E Il Mio Fato Avaro E Con Esempio Miserando E Raro Nome Infelice Alle Tue Onde Io Serbo Tosto Che Giunga La Sassosa Riva A che Pensar Madduce O Fiera Stella Come D'ogni Mio Ben Son Cassa E Priva In Quietalonde Con Crudel Procella E Di Me Accrebber Sì Mentre Fu Viva Non Gli Occhi No Ma I Fiumi Di Isabella Fine Di Torbido Siri Del Mio Mal Superbo Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Emanuela Or Musa Mia Liete Sicura Andrai Sonetto Di Lucia Bertani Dalloro Letto per LibriVox.org Da Pasqualer A Lodovico Castelvetro Essendo Eletta A Mediatrice Nelle Contese Tra Lui E Annibal Caro Or Musa Mia Lieta Sicura Andrai Per Folti Boschi E Per Ameni Colli Con Gli Occhi Asciutti Che Già Furon Molli Al Chiaro Fonte Ove Merce Trovai Quivi Con Le Sorelle Canterai I Miei Pensieri Per Letizia Folli Perché I Desiri Miei Fatti A Satolli Questa Ristarco E Ne Tratta Di Guai E Dal Gran Castelvetro In Attumile Dirai Se Il Ciel Mi Da Tanto Valore Degno Di Voi E Dal Grammerto Iguale Che Posto Avrai Mai Sempre E Linguestile In Celebrar Questo Chiaro Splendore Onde Mi Farai Forse Anco Immortale Fine Di Ormosa Mia Lieta Sicura Andrai Questa Registrazione È di Dominio Pubblico Come Padre Pietoso Di Laura Battiferro Letto Per LibriVox.org Da Raffaella Come Padre Pietoso Che L'amato Figlio Vagando D'uno In Altro Errore Gir Vede Pur Del Cammin Dritto Fuore Che Il Lungo Tempo Già Gli Abbia Segnato Cor Convolto Benigno Or Conturbato Or Lo Minaccia Or Prega Tutte Lore Per Ritornarlo Al Più Vero E Migliore Sentier Nel Primo Suo Felice Stato Così Tu Vero E Più D'ogni Altro Pio Supremo Padre Me Tua Figlia Errante Che Che Tua Tua Viva Sindianza In Ciel Creasti Perché Quest'alma Torni Ondella Uscio Con Dolci Ed Amarissimi Contrasti Tenti Ridurla Alle Tue Leggi Sante Fine Di Come Padre Pietoso Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Ottave Di Laura Battiferro Degli Ammannati Letto per LibriVox.org Da Riccardo Della Martera Ottave Quando dagli alti monti umida e bruna da noi partendo il sol l'ombra discende e che l'umane cure ad una sgombra chi i petti altrui tranquilli rende di noiosi pensier morte fortuna mempie e riposo al cor lasso contende onde dentro col cor per gli occhi fuore piangendo spendo le mie notti e l'ore nel tempo poi che l'alte stelle erranti sparir fa il sol che in oriente appare cinto il crindor dei suoi bei raggi santi sicché la terra si rallegra e il mare e gli augei per le frondi alte e tremanti sodon dolce garrir dolce cantare sola al mondo son son io che piango allora che mie tenebre mai non sgombra aurora che mi val l'assa se la orate corna scalda del tauro il gran pianeta ardente e quinci e quindi di belverde adorna fa la terra fiorir gioir la gente e la schiera pennuta quando aggiorna dolci note d'amor cantar sovente se la mia speme morta unqua non sorge né la nuova stagion gioia mi porge si omiro oimè di fior di frutti pieno di copia il corno averle fide amiche cerere e flora l'una carca il seno di rose e l'altra di mature spiche e il villanel che da colto terreno riporta il premio delle sue fatiche dico con gli or danno e lutto dunque del mio ben far sempre fia il frutto e perché nel parlar mi sfogo alquanto veggo febo da noi farsi lontano e le frondi cangiar colori e intanto farsi del cadere lor più carco il piano misera cor più allargo il freno al pianto al pianto che mai sempre spargo e invano che del seme di mia speme non coglio altro frutto che lagrime e cordoglio quando si veggono le campagne intorno invece d'erba e di fior bianchi e gialli sparse di brina e tempestoso il giorno girsene e che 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 le valli la neve e il ghiaccio fa lungo soggiorno e si indurano i liquidi cristalli sento in me fare un freddo umido verno nebbia di duol pioggia di pianto eterno questa registrazione è di dominio pubblico registrazione di riccardo della martera Quando nell'ocean l'altera fronte di Laura Battiferri sonetto letto per LibriVox.org da Liber il 19 luglio 2020 Quando nell'ocean l'altera fronte inchina il sole il nostro mondo in bruna e dal più basso c'è la fredda luna assormonta e fa d'argento ogni alto monte parte si il buon pastor dal chiaro fonte e la sua greggia la sua mandra aduna e il stanco pellegrin raccoglie in una alle forze stanche al suo voler malpronte ed io che veggio avvicinar la notte e volar l'ore e i giorni gli anni e i lustri e già dal quinto indietro mi rivolgo il passo a freddo e prima che s'annotte lo stuol dei pensier miei sparsi raccolgo per fargli in cielo eternamente illustri Fine del sonetto questa registrazione è di dominio pubblico Amor m'ha fatto tal ch'io vivo in fuoco Sonetto di Gaspara Stampa letto per LibriVox.org da Liber il 1 giugno 2020 Amor m'ha fatto tal ch'io vivo in fuoco Qual nuova salamandra il mondo e quale l'altro di lei non men stranio animale Che vive e spira nel medesmo loco Le mie delizie son tutte il mio gioco Vivere ardendo e non sentire il male E non curar che i che mi induce a tale Abbia di me pietà molto né poco Appena era anche estinto il primo ardore Che accese l'altro amore a quel che io sento Fin qui per prova più vivo e maggiore Ed io arder amando non mi pento Purché chi m'ha di nuovo tolto il core Resti dell'arder mio pago e contento Fine del sonetto Amor m'ha fatto tal ch'io vivo in fuoco Questa registrazione è di dominio pubblico Che cosa sia amore Di Gaspara Stampa Letto per LibriVox.org Da Riccardo Della Martera Che cosa sia amore Donne Voi che fin qui libere e sciolte Degli amorosi lacci vi trovate Onde son io e son tant'altre a volte Se di saper che cosa sia bramate questo amor Che il Signore ha fatto E Dio non pur la nostra ma l'antica etate È un affetto ardente Un bandesio d'ombre fallaci Un volontario inganno Un por se stesso e il suo bene in oblio Un cercar suo malgrado con affanno Quel che mai non si trova O seppur viene, avuto, arreca penitenza e danno Un nutrir la sua vita sol di pene Un aver sempre malpensieri e voglie Di fredda gelosia, di dubbi piene Un laccio che s'allaccia e non si scioglie Quando altrui piace Un gir spargendo seme Di cui buon frutto mai non si raccoglie Una cura mordace che il cor preme Un la sua libertate e la sua gioia e la sua pace Andar perdendo insieme Un morir, né sentir perché si moia Un arder dentro d'un vivace ardore Un esser mesta e non sentir la noia Un mostrar quel quom chiude dentro e fuore Un esser sempre pallido e tremante Un errar sempre e non veder l'errore Un avvilirsi al viso amato innante Un esser fuor di lui franca ed ardita Un non saper tenere ferme le piante Un aver spesso in odio la sua vita Ed amar più l'altrui Un esser spesso or mesta or fosca Or lieta e colorita Un ogni studio in non cale aver messo Un fuggire il commercio delle genti Un esser da sé lunge ed altrui presso Un far sé coragioni ed argomenti e disegni ed immagini Che poi tutte qual polve vi apportano i venti Un non dormire appieno i sogni suoi Un destarsi stegnosa Ed un sognarsi sempre cosa contraria a quel che vuoi Una verdoglia e non voler lagnarsi di chi non offende Anzi rivolger l'ira contra sé stesso E sol seco sdegnarsi Un veder solo un viso ove si mira Un in esso affissarsi benché lunge Un gioir l'alma quando si sospira E finalmente un mal che unge e punge Fine di Che cosa sia amore Questa registrazione è di dominio pubblico Registrazione di Riccardo della Martera Che farai Alma? Ove volgerai il piede? Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org Da Raffaella Che farai Alma? Ove volgerai il piede? Qual sentier prenderai Che più ti vaglia? Tornerai a seguire amor Che smaglia Ogni lorica Quando irato fiede? Oh, stanca e sazia Delle tante prede Fatte di te Nell'aspra sua battaglia T'armerai sì Che Perché i pur tassaglia Non ti vincerà più Qual suole e crede? Il ritrarsi è sicuro E il contrastare è glorioso E l'esca che ci mostra È tal che può Nocendo anche giovare Non perde, non vince Anche uom che non giostra In queste imprese Perigliose E rare Si potria far Maggior la gloria nostra Fine di Che farai Alma? Ove volgerai il piede? Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella Ch'il crederia Felice era il mio stato Ch'il crederia Felice era il mio stato Quando a vicenda Or doglia ed or diletto Or temo or speme M'ingombrava il petto E m'era il cielo Or chiaro ed or turbato Perché questo D'amor fiorito prato Non è a mio giudicio Appien perfetto Se non è misto Di contrario affetto Quando la noia Fa il piacer più grato Ma or l'appieno sì Di spine e sterpi Chi lo può fare E svelti I fiori e l'erba Che sol valbergan Velenosi serpi O se cangiata O mio fortuna cerba Tu le speranze mie Recidi e sterpi La cagion Dentro il petto mio Si serba Fine di Ch'il crederia Felice era il mio stato Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione di Marzia Maria Nera Chi vuol conoscer donne Il mio signore Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org Da Raffaella Chi vuol conoscer donne Il mio signore Miri un signor Di vago e dolce aspetto Giovane d'anni E vecchio di intelletto Immagini della gloria E del valore Di pelo biondo E di vivo colore Di persona alta E spazioso petto E finalmente In ogni opera Perfetto Forché un poco O in me lassa E in più in amore E chi vuol poi Conoscermè Rimiri Una donna In effetti E in sembiante Immagini della morte E dei martiri Un albergo di fe Salda E costante Una Che Perché pianga Arda E sospiri Non fa pietoso Il suo crudele amante Fine di Chi vuol conoscer donne Il mio signore Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella Così Senza aver vita Vivo in pene Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org Da Raffaella Così Senza aver vita Vivo in pene E Vivendo Ove gioia Non soglieta Così Fra viva e morta Amor mi tiene E Vita E morte A un tempo Mi vieta Tal La sua sorte A ognun Nascendo Viene Tal Fu il mio Aspro E mio crudo Pianeta Di sì Rio frutto Insiti Bonde arene Senza Mai Sparger Per seme Avien Chiomieta E sì Io voglio Per me stessa Finire Con la vita I tormenti Non m'è dato Che Senza vita Un uomo Non può morire Qual fine Amore E il ciel M'abbia Serbato Io non so Lassa E non posso Ridire So ben Che io sono In un misero Stato Fine di Così Senza aver vita Vivo in pene Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella Dura è la stella mia Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org Da Raffaella Dura è la stella mia Maggior durezza È quella del mio conte Egli mi fugge Io seguo lui Altri per me si strugge Io non posso mirare Altra bellezza Odio chi m'ama E amo chi mi sprezza Verso chi m'è umile Il mio cor rugge Io sono umil Con chi mi espeme adugge Ha così strano cibo O l'alma avezza Egli ognor Dà cagione A nuovo sdegno Essi mi cercan Dar conforto e pace Io lascio questi E a quell'um M'attegno Così nella tua scuola Amor Si face sempre Il contrario Di quel che gli è degno L'umil si sprezza E l'empio si compiace Fine di Dura è la stella mia Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella L'empio tostrale amore Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org L'empio tostrale amore È più crudo e più forte assai Che quel di morte Che per morte Una volta sol si more E tu col tuo colpire Uccidi mille E non si può morire Dunque amore È men male la morte Che il tostrale Fine di L'empio tostrale amore Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione di Marzia Maria Nera Mesta e pentita Dei miei gravi errori Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org Da Raffaella Mesta e pentita Dei miei gravi errori E del mio vaneggiar Tanto essi lieve Ed aver speso Questo tempo breve Della vita fugace In vani amori A te, Signor Che intenerisci i cori E rendi calda La gelata neve E fai soave Ogni aspro peso E greve A chiunque accendi Dei tuoi santi ardori Ricorro E prego Che mi porchi mano A trarmi fuor del pelago Onde uscire Se io tentassi da me Sarebbe vano Tu volesti per noi Signor Morire Tu ricomprasti Tutto il seme umano Dolce Signor Non mi lasciar perire Fine di Mesta e pentita Dei miei gravi errori Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella Piangete donne E con voi pianga amore Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org Da Raffaella Piangete donne E con voi pianga amore Poiché non piange Lui che m'ha ferita Sicché l'alma Farà tosto partita Da questo corpo Tormentato fuore E Semmai Da pietoso E gentilcore L'estrema voce Altrui fu esaudita Da poi ch'io Sarò morta E seppellita Scrivete La cagion Del mio dolore Per amar molto Ed esser poco amata Visse e morì Infelice Ed or qui giace La più fedele amante Che sia stata Pregale Viator Riposo E pace Ed impara Da lei Si Maltrattata A non seguire Un cor Crudo E fugace Fine di Piangete donne E con voi Pianga amore Questa registrazione È di dominio pubblico Registrazione Di Raffaella Pommi Ove il mar Irato Geme E frange Di Gasparastampa Letto Per LibriVox Punto org Pommi Pommi Ove il mar Irato Geme E frange Ove all'acqua Più quiete Più tranquilla Pommi Ove il sol Più arde Più sfavilla O dove il ghiaccio Altrui Trafigge E dange Pommi Al tanai Gelato Al freddo Gange Ove dolce Ruggiade E manna Stilla Ove per l'aria Empio Vela In scintilla O dove per amor Si ride E piange Pommi Ove il crudo Scita Ed empio Fere E dove queta Gente riposata O dove tosto Tardi Buon vive E pere Vivrò Qual vissi E sarò Qual son Stata Purchè Le fide Mie due Luci Vere Non rivolgan Da me La luce Usata Fine di Pommi Ove il mar Irato Geme E frange Questa Registrazione È di Dominio Pubblico Registrazione Di Marzia Maria Nera Se il cibo Onde i suoi servi Nudre amore Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org Se il cibo Onde i suoi servi Nudre amore È il dolore È il martire Come possio morire Nodrita dal dolore Il semplicetto pesce Che solo nell'umor Vive e respira In un momento Spira Tosto che dall'acqua esce E l'animal Che vive in fiamme fuoco Muor Come cangialoco Or Se tu vuoi Che io muoia Amor Trammi di guai E pommi in gioia Perché col pianto mio Cibo vitale Tu non mi puoi far male Fine di Se il cibo Onde i suoi servi Nudere amore Questa registrazione È di Dominio pubblico Registrazione Di Marzia Maria Nera Signore Ite felice Ove il desio Di Gasparastampa Letto per LibriVox.org Da Raffaella Signore Ite felice Ove il desio Ador Ador Più chiaro Vi richiama A far volare Al cielo La vostra fama Sicura dalla morte E dall'oblio Ricordatevi Sol Come resto io Solinga Tortorella In secca rama Che senza lui Che sol Sospira E brama Fugge Ogni verde Pianta E chiaro Rio Al mio cor Fate cara compagnia Il vostro Ad altra donna Non donate Poi Che A me Si Fedel Lodeste Pria Soprattutto Tornarvi Ricordate E Se avvien Che fia Quando Estinta Io sia Della mia Rara Fè Non vi Scordate Fine Di Signore Ite felice Ove il Desio Questa Registrazione È di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Voi Che ascoltate In queste Maestre Rime Di Gasparastampa Letto Per LibriVox Punto Org Da Raffaella Voi Che ascoltate In queste Maestre Rime In Questi Mesti In Questi Oscuri Accenti Il Suon Degli Amorosi Miei Lamenti E Delle Pene Mie Tra L'altre Prime Ove Sia Chi Valore Apprezzi Estime Gloria Nonché Perdon Dei Mie Tormenti Spero Trovar Fra Le Bennate Genti Poi Che La Lor Cagione E Si Sublime E Spero Ancor Che Deba Dir Qualcuna Felicissima Lei Da Che Sostenne Per Si Chiara Cagione Danno Si Chiaro De Perché Tanto Amor Tanta Fortuna Persi Nobil Signore A me Non Venne Che Anch'io N'Andrei Con Tanta Donna Apparo Fine Di Voi Che Ascoltate In Questa Maestrime Questa Registrazione E Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Voi Che In Marmi In Colori In Bronzo In Cera Di Gasparastampa Letto Per LibriVox Punto Org Da Raffaella Voi Che In Marmi In Colori In Bronzo In Cera Imitate E Vincete La Natura Formando Questa E Quell'altra Figura Che Poi Somigli Alla Sua Forma Vera Venite Tutti In Graziosa Schiera A Formar La Più Bella Creatura Che Facesse Giammai La Prima Cura Poi Che Con Le Sue Ma Fè La Primiera Ritraggete Il Mio Conte E Sia Vi A Mente Quale Dentro Ritrarlo E Quale Fuore Sì Che A Tanta Opera Non Manchi Niente Fate Gli Solamente Doppio Il Core Come Vedrete Che Gli Ha Veramente Il Suo E Il Mio Che Gli Ha Donato Amore Fine Di Voi Che In Marmi In Colori In Bronzo In Cera Questa Registrazione E Di Dominio Pubblico Registrazione Di Raffaella Notte Felice E Lieta Di Vincenza Armani Letto Per LibriVox Punto Org Notte Felice Lieta Prescritta Al Piacere Mio Onde L'alma Sacqueta Del Suo Dolce Desio Notte In Co Fermas Pene Por Fine Alle Mie Pene Pur Fuggi Or Mentre Io Canto Il Tempo E Già S'appressa L'ora Bramata Tanto Coggi E A Mercè Promessa Della Mia Lunga Noia Principio Alla Mia Gioia Placido Amico Sonno De Vieni Occupa I Sensi Di Quei Che Sturbar Ponno I Miei Piaceri Immensi Tal Chio Senza Sospetto Gode Il Mio Ben Perfetto Ecco Pur Giunta E L'ora Prefissa A Piacer Tanto Ond' Io Senza Dimora Prendo Il Notturno Manto Ed Al Luogo Mi Invio Dove Alberga Il Cor Mio L'uscio Che O Tocco Appena Mi Sento Aprir Pian Piano Poi Cheta Indi Mena Una Invisibil Mano Io Con Tremante Passo Lieto Guidarmi L'asso Giunto Al Felice Loco Che Al Mio Piacer Parato Dove Risplende Il Foco Ripilio Al Quanto Il Fiato E Poi Poi La Lingua Sciolta Io Parlo Ed Ella Ascolta Dunque Ben Mio Pur Vero Che Siete Voi Dignato Qui Dov'essere Già Spero Felice Anzi Beato Son Son Desto Oppur Sogni Io Troppo Contento Il Mio Non Merta La Mia Pena Sofferta E Il Mio Tormento Una Di Mille Appena Gioie Che Per Voi Sento E Merce Vostra Ottenio Oggi Che Io Sono Indegno Ella Per La Tua Fede E Per Tuo Merto Dice Da Morti Si Concede Quel Che Ad Altri Non Lice I Collier E A Te Dato Quel Che A Ciascun Vietato Dolce Io L'Ammiro E Insieme Con Lei Ringrazio Amore Che In Gioe Alme Supreme Bear Voglia Il Mio Core Poi Nel Piacere Perduto L'Ammiro Resto Muto Dolce L Sorridendo Mentre Me Leggi In Viso L'Alto Desio Che Ardendo Tien Me Da Me Diviso Rende All'Alma Il Vigore Che Per Dolcezza Amore E Con Le Belle Braccia Mi Cingi Il Collo E Tace E Il Corco L'Alma Allaccia Che Di Desio Si Sface Un Dio Di Piacere Pieno Le Baccio Il Petto Il Seno Ed A Sua Bocca Bella Poi Colgo Il Cibo Grato Io Muto E Tacitella Li Etella Ed Io Peato Partiamo L'Alte Faville Coi Bacci A Mille A Mille Quel che Succede Poi Amor Solo Il Può Dire Perché Ebbri Ambedue Noi Nel Colmo Del Gioire Perdiamo Ne Gaudi Immensi L'Alma Gli Spiriti E I Sensi Fine Di Notte Felici Lieta Questa Registrazione È Di Dominio Pubblico Serratta da noi fugge ogni bellezza di Olimpia Malipiero Letto per LibriVox.org da Raffaella Serratta da noi fugge ogni bellezza e passa ogni piacere ogni contento e se qual balenar in un momento nasce e sparisce quanto cui s'apprezza se nostra verde tade alla vecchiezza giugne in un punto e come polve al vento volano i giorni e gli anni onde tormento sol resta all'alma che il ben far disprezza che fia di noi se coloribil vista morte grave dolor dei mar spesi anni sveglierà al fin che talor poco giova leva dunque intelletto e ai nostri danni provvediam mentre ancor pietà si trova che il ciel per vanità mai non si acquista fine di serratta da noi fugge ogni bellezza questa registrazione è di dominio pubblico registrazione di raffaella non più parole ai fatti in campo alarmi di veronica franco letto per libri vox punto org non più parole ai fatti in campo alarmi che voglio risoluta di morire da si grave molestia liberarmi non so se il mio cartel si debba dire in quanto do risposta provocata ma perché in ris di nome venire se vuoi da te mi chiamo disfidata e se non ti disfido o in ogni via la prendo e ogni occasione mi grata il campo alarmi e legger a testia che io prenderò quel che tu lascerai anzi purambo nel tuo arbitrio sia tosto son certa che t' accorgerai quanto ingrato e di fede mancatore fosti e quanto tradito attorto mai e se non cedi l'ira al troppo amore con queste proprie mani arditamente ti trarò fuor del petto il vivo cuore la falsa lingua che in mio danno mente sterberò da radice pria ben morsa dentro il palato dal suo proprio dente e se mia vita in ciò non fia soccorsa pur disperata prenderò in diletto d'essere al sangue in vendetta ricorsa poi col coltel medesmo il proprio petto della tua uccision sazia e contenta forse aprirò pentita dell'effetto or or mentre sono al vendicarmi intenta entra insteccato amante empio e rubello e qualunque armi vuoi tosto appresenta vuoi per campo il segreto albergo quello che della mare mie dolcezze tante mi fu ministro insidioso e fello or mi si para il mio letto davante ove in grembo t'accolsi e che ancor l'orme servo dei corpi in sen l'un l'altro stante per me in lui non si gode e non si dorme ma il lagrimare della notte e del giorno viene che in fiume di pianto mi trasforme ma pur questo medesimo soggiorno che fu delle mie gioie amato nido dov or sola in tormento in duol soggiorno per campo e leggi a ciò che altrove il grido non giunga ma qui teco resti spento del tuo inganno per me crudel infido qui vieni e pien di pessimo talento accomodato al tristo ufficio porta ferro acuto ed a man cambia ardimento quell'arma che da te mi sarà porta prenderò volentieri ma più se molto tali ed a offender sia ben salda e corta dal petto ignudo ogni arnese sia tolto al fin che il disarmato alle ferite possa il valore mostrare dentro a sé accolto altri non si impedisca in questa lite ma da noi soli due rimosso ogni padrin si è definita queste verditi cavalier buon uso che tendon senza strepito a purgarsi se si senton l'onor di macchie infuso così o vengono sole ad accordarsi o se strada non trovano di pace pon del sangue a vicenda saziarsi di tal modo combatter a me piace ed acerba vendetta al desir mio questa maniera serve e soddisface benché far del tuo sangue un largo rio spero senza alcun dubbio anzi son certa senza una stilla spargerne sol io ma se da te mi sia la pace offerta se la via prendi larmi poste in terra alle risse d'amor del letto aperta debbo continuarte co anco in guerra poiché chi non perdona altrui richiesto con nota di viltà trascorre ed erra quando tu meco pur venisse a questo per avventura io non mi partirei da quel che convenevole e onesto forse nel letto ancora ti seguirei e qui vi teco guerreggiando stesa in in alcun modo non ti cederei per soverchiar la tua si indegna offesa ti verrei sopra e nel contrasto ardita scaldandoti ancor tu nella difesa teco morrei di qual colpo ferita o mie vane speranze onde la sorte crudella pianger più sempre min vita ma pur sostienti cor sicuro e forte e con l'ultimo strazio di quel lempio vendica mille tue con la sua morte poi con quel ferro ancor tronca il tuo scempio fine di non più parole ai fatti in campo all'armi questa registrazione è di dominio pubblico pargolette beate di gerola ma castellani letto per librivox.org pargolette beate alme innocenti che fuor del nostro tenebroso errore or vi godete il sempiterno onore quasi stelle nel cielo chiari e lucenti per quei coggi di morte aspri tormenti sentiste quando al crudo empio signore col sangue l'ira acque tasta e il furore usciste in braccio alle madri dolenti di me che vi è più fiero ed orgoglioso tiranno prime e con più lunga guerra affligge ognor vi stringa il cor pietade pregando palgolette solo sperando i suoi fecondi canti di lucia colau letto per librivox punto org da raffaella solo sperando i suoi fecondi canti di lucia colau letto per librivox punto org da raffaella sperando i suoi fecondi campi solca l'agricoltore appassimenti e gli occhi fermi tien mirando intenti come l'aratro suo la terra stampi così così del mio bel sole i chiari lampi miro bench'io mi trovi tra le genti e tanto sono i miei sensi contenti che il cor d'un dolce fuoco parche avvampi onde per tal diletto e monti e piagge e fiumi e selve e le più chiare tempre seguirmi piace e quanto sprezza altrui e quelle vie stimate aspre e selvagge suavi e piane mi si mostran sempre che il mio lume stia meco ed io con lui fine di solo sperando i suoi fecondi campi questa registrazione è di dominio pubblico registrazione di raffaella signor se per amor per pianger molto di Maddalena Campiglia letto per LibriVox.org signor se per amor per pianger molto e aver non sol dodori un vaso pieno ma il cor di dollia il cor che visse in volto nel tenaci mondan visco terreno fu rimesse a colei le colpe appieno che con l'umor che le piovee dal volto lavò i tuoi piedi e se li strinse al seno poi li asciugò col crin sparso e disciolto oggi che foste al duro legno affisso per dar con la tua morte eterna vita a ogni alma che in te sol si fida e crede d'un'altra Maddalena cor ti chiede perdono assorba iniquità infinita dell'alta tua bontà l'immenso abisso fine di signor se per amor per pianger molto questa registrazione è di dominio pubblico a letto della sua fanciullezza sonetto 123 di Francesca Turina Bufalini letto per LibriVox.org da Pasqualer letto porto fedel dei miei lamenti in cui doleami di mia trista sorte e sicura al mio duolo apria le porte quando erano del giorno i raggi spenti quanto fur dolorosi i miei tormenti quante volte mi udisti chiamar morte quante bagnarti lagrimando forte poi rascingarti coi sospiri ardenti ma pur giungendo il sonno in sull'albore temprasti la notturna mia fatica sparso d'oblio soave il mio dolore ondorsi io penso alla tua piuma mica ritorna la tua pace entro al mio cuore riconoscendo la dolcezza antica fine di a letto della sua fanciullezza questa registrazione è di dominio pubblico di dominio di aver dopre di onore di Francesca Turina letto per LibriVox.org di dominio di aver dopre di onore era nel colmo il mio paterno nido quando misera ha persi in questo infido mondo gli occhi alle lacrime, al dolore che tosto priva fui del genitore onde poscia cangiai fortuna e lido con la mia madre e dell'amato e fido albergo uscimmo lacrimando fuori ne qui fermò che la mia sorte ingrata nel maggior uopo ancor mi tolse lei onde fui in tutto de parenti orbata nel libero catai crebbi e amata fui dal materno zio che i danni miei pianse pietoso sol per pian giornata fine di di dominio di aver dopre di onore questa registrazione è di dominio pubblico viscere del mio sen cara pupilla di francesca turina bufalini sonetto letto per librivox.org da liber il 16 luglio 2020 viscere del mio sen cara pupilla degli occhi miei vezzoso pargoletto quanto di gioia il cor arde e spavilla qualor ti bacio e mi ti stringo al petto oh con che dolce che materno affetto non madre pur ma ti son fatta ancilla or ti vezzeggio raddormirti a letto cantando e meno in ciò vita tranquilla fra l'animate rose la mammella da l'orti pur e il latte non col core ti dono il prendi tu con grandi letto mi ridi e miri e par che in tua favella dica madre gradisco un tanto amore ma invece del parlar prendi l'affetto fine del sonetto questa registrazione di dominio pubblico seppur fin su negli stellanti chiostri di leonora bernardi letto per librivox.org seppur fin su negli stellanti chiostri talor penetrar osa presuntuosa ancora lingua mortale anche io vorrei ma con lodati in chiostri mio core aprirti oh santa e gloriosa vergine e grande zio mi impenna lali ma a dir le maraviglie altere e sole di te mio vivo sole gran spavento ritraggi il cor mentre io di lui penso che un po' cadde e morio musa tu dunque a cui d'eterni allori nel più vero e l'icona tenia corona il crin adorna e cinge tu le tenebre mie co' tuoi splendori rischiara e il canto avviva e tu perdona vergen sepenna umil tu lo dipinge tu sostenta lo stil tu porgi aita alla vertu smarrita mostra il sentier che io senza te non scerno battuta nave in mar senza governo già fra le maraviglie al mondo rade scampò vergine pia di fama ria portando acqua col cribro gentil fidanza in tenebrosa etade e tu l'infamia deva onde peria il mondo purghi e già non corri al tibro ma nel tuo seno a dio gradito tempio vergine senza esempio di grazia accogli il fiume e da quell'acque vita ebbe vita e morte estinta giacque ecco vedova ebrea che in treccia in gonna con famosa pietate tra schiere armate si fidò solletta poi riede vincitrice altiera donna e tu vergine ebrea tanto più grate spoli e riporti quanto più perfetta sei tu d'ogni altra ecco l'empio loferne già nelle parti inferne per te legato ecco inaudite innova pace a mortali e in ciel letizia a prova veggio ti reggio stirpe ed alto core sposa che in bel sembiante al regge avante supplici senchina e il popol trae di grave rischio fuori tu dell'eccelso e sempre eterno amante sposa figliola e madre e in ciel regina tutte le grazie impetri e peccatrice turba rendi felice tu ci libere ogni or da orribe morte o noi beati o nostra altera sorte or tu che da celesti e santi giri vergine eletta e pura in valle oscura in grave aspro perilio mi vedi ormai di si lunghi martiri di questa vita tenebrosa e dura te ti muova pietà prega il tuo figlio che si degni col suo beato lume come pur suo costume risguardar questa flitta anima stanca d'ogni altro aiuto mai povera e manca già sai vergine pia che poco e lungi il quattro decimo anno che in grave affanno io son misera involta il core or tema or dolia flinge e punge devolge a me dal tuo beato scanno le sante luci e l'umil prego ascolta di quest' indegna tua devota ancella sgombra benigna stella sgombra tante procelle e rasserena la vita d'altro orror di morte piena e se tal grazia tua mercede in petro spero più che mai lieta confronte queta il volgo e suoi pensieri avere a scherno allor saran di vetro suoi vani sforzi se divino acqueta favor le rie tempeste e i turbi fieri o mia celeste dea ecco l'umile se ben con roco stile fida serva a tuoi pie la mia salute opra fia di tua man di tua vertute va poverella mia non ti smarrire sebbene al gran desire non hai manto conforme un puro zelo fu con pietà sempre raccolto in cielo fine fine di seppur fin su negli stellanti chiostri questa registrazione è di dominio pubblico alma beata che già al mondo involta di livia p letto per librivox.org alma beata che già al mondo involta nel tuo bello e mortal corporeo velo mi fosti un tempo or mi sei guida al cielo dal terreno do in anzi tempo sciolta mentre che al sommo sol tutta sei volta piena di ardente e di verace zelo odi i sospir che ho spargo e il duol che ho cielo rimira in lui che il tutto vede e ascolta de il mio gran mal ora il tuo ben non sceme ma ti muova pietà che sol me sdegna morte per non por fine alla mia guerra e san che mami in ciel come già in terra impetra dal signor benchio sia indegna che goda l'uno e l'altro volto insieme fine di alma beata che già il mondo involta questa registrazione è di dominio pubblico la difesa contro amore canzonetta di Isabella Andreini letto per librivox.org da Pasquale questo questo fermo pensiero che partir non si sa dalla mia mente per cui altro io non chiero che vagheggiar presente un solo agli occhi miei gradito oggetto d'amore certo un non inteso affetto il divenir vermiglia e lieta in un del suo venir sorpresa ed abbassar le ciglia qualor più l'alma intesa a specchiarsi nel bello ondella e vaga mi fa di nuovo amor lassa presaga questo tremar parlando e cangiarsi la lingua in freddo smalto tronche voci parlando il non soffrir l'assalto di lusinghiero ed desiato sguardo presagio e ben chi innova fiamma io ardo propor di dir gran cose poi non sapere da qual principio farsi sfavillar per lascose fiamme quindi gelarsi al divin fuoco d'un celeste raggio questo è certo d'amor nuovo servaggio questo grato gioire a lui vicina e questo venir meno per soverchio languire lungi dal bel sereno che dolce bea nei suoi tormenti il cuore segno è cred io d'altro novell'amore questa mestizia nova questo nuovo pallor sono argomenti che il mio mal si rinnova lo sprezzare gli ornamenti lungi lungi lui con lui bramarlo è segno che poco a poco esca d'amor di vegno esser fatta gelosa di chiunque il bel volto intento mira pender dall'amorosa bocca onde il cor respira agli sguardi non men pronta che ha detti son di verace amor veraci effetti ah che pugnar bisogna con questa ad anno mio nascente fiamma pria che l'alma che agogna il bellonde si infiamma tutta incendio di venti e in van poi l'acque brami contro l'ardor che già le piacque sospir gemiti e pianti guerra speme timor pace e desio cibo son degli amanti e scaffia nel cor mio quella che ancora più libertà fruisco in cauta uccell corre alle reti al visco questi avvisi primieri a prender l'armi ormai mi fanno pronta le finte gioie e i veri dolor con empio impronta segua a chi vuol ch'io troppo oi me conosco l'amarissimo all'alma assenzio etrusco combatti anima dita or che ragion non cede al sesso frale a guerreggiarne in vita rimembranza del difendi nel principio è nostra la gloria poi dell'amorosa giostra in vano o canzonetta chiama lusinga amor che troppo acerba l'alma del suo poter memoria serba fine di la difesa contro amore questa registrazione è di dominio pubblico salcunfia mai che i versi miei negletti legga non creda a questi finti ardori che sulle scene immaginati amori usa a trattar con non leali affetti con bugiardi non men che finti detti del e le muse spiegai gli alti furori talor piangendo i falsi miei dolori talor cantando i falsi miei diletti e come ne teatri or donna ed or uom fei rappresentando in vario stile quanto volle insegnar natura ed arte così la stella mia seguendo ancora di fuggitiva età nel verde aprile vergai con vario stil ben mille carte fine di salcunfia mai che i versi miei negletti questa registrazione è di dominio pubblico registrazione di raffaella canzone di lucrezia marcello letto per librivox.org da riccardo della martera canzone era tranquillo il mare e l'air chiaro e zeffiro spirava e di viole carca più che non suole sorgea l'aurora e frutti e frondi e fiori produceva la terra ed era il sole nel suo cammino del leone apparo ne fea nube riparo al volto suo quando traverdi allori coronata di palma apparve fuori questa francorsa che col vago lume dei suoi begli occhi ogni uman core accende d'onesta fiamma e tende si cari lacci e in si gentil costume che chiunque e da lei arso e legato stima il fuoco soave e il gioco grato tal valor piove in noi dalla sua luce benché sempre saetti avventi estrali che sgombra tutti i mali dai nostri petti se talor si mostra a noi benigna onde ecco oggi i mortali non cura morte finché nostro duce è il lume che conduce a sommo onore i suoi seguaci o nostra propizia stella ossia la virtù vostra ridir potessi come dentro al core la porto impressa oppure ergermi a volo sicché al contrario polo per me sudisse il vostro altero onore tal fora all'ali mie baldanza nova data che oserei star coi cigni a prova ma sebbene al mio vol son tronchi i vanni e le sue grazie mal meco comparte febo e l'ingegno e l'arte lunge assai van da si gradita impresa certo il desio sia almen laudato in parte cui vien che con si dolci e novi inganni nebbia d'amore appanni voi bella e vaga ed un'estate accesa fera gentil seppur venite offesa dall'ardir mio non vi muovete a sdegno che gran beltà ragion non tiene a freno com'è chiaro e sereno il vostro lume e più d'ogni altro degno così maggior d'ogni altro è l'ardor mio dunque se il mio pensier tant'alto poggia non viene in lui da sua virtù t'allena ma sol dalla serena vostra luce con gli altro cura a vile tenermi face e solo a lei mi mena occhi beati in cui splendore alloggia tal che se strali o pioggia giove minaccia e che voi in atto umile a lui volgiate il berraggio gentile egli abbagliato dal divino lampo già tutto acceso il cor d'onesto fuoco a voi tremando e fioco sinchina e scaccia dal celeste campo folgori e tuoni e già d'orgoglio e d'ira voto in vostra beltà si specchia e mira né punto a gelosia giù non si muove la qual ben fa che vil pensier non puote nascere ove percuote de bei vostro occhi la gentil facella e dal vostro saper son tutte note le fraudi che gli usò le indegne prove già sotto forme nove luce per cui riman l'antica stella tenebrosa né più lucente e bella si mostra come pria che il vivo raggio vostro lo suo splendor vince d'assai a lei ricopre i rai poca nebbia ed a voi non face oltraggio o nube o notte e sempre a mille a mille lampeggian vostre angeliche faville canzon vanni a quell'orsa che l'impero ha di vera virtute e di beltate e con quella umiltà che a lei si deve in parlar dolce e breve le di siccome ella è di nostra etate gloria e splendor così seco mia voglia amor legò fine di canzone questa registrazione è di dominio pubblico registrazione di riccardo della martera disdegnoso furor tutto ripiano di elena riccoboni letto per librivox.org da raffaella disdegnoso furor tutto ripiano stava si amor dal mio dispregio offeso bramò vendetta e per ferirmi il seno sinor più d'un agguato al cor mi atteso ma invano uscìa lo stral dall'arco teso che spuntato cadea sovra il terreno l'arcier vedendo il suo bersaglio illeso più fiero all'or provò d'ira il veleno tutto dispetto al fin spezzò quell'armi indi togliendo ad imeneo la face prese da quella il fuoco onde avvamparmi arrise all'opra il nome e fatto audace disse amore io potrò pur vendicarmi mi accesi il crudo e un tà l'ardor mi piace fine di disdegnoso furor tutto ripiano questa registrazione è di dominio pubblico registrazione di raffaella sopra le continue sventure ode di maria buonaccorsi letto per librivox.org da riccardo della martera ode astri fieri che severi sempre a me vibrate i rai finirà finirà mai quel rigore quel si perfido e si crudo aspro duol di pietà nudo ission sempre il mio core fu degli empi i vostri giri sulla ruota dei martiri chiedo pace alla face del furor che varde in seno pace chiego e tregua almeno tutta l'assa di soffrir senza aver calma già vacilla oimè quest'alma già languisce e già se impassa ogni cosa è qui mutabile il mio duolo è sempre stabile presso il gange l'alba piange sul mattin gravida e stanca e nel parto sviene e manca ma da poi mira intorno e perle e fiori e ristora i suoi dolori sorge il sol da lì di e hoi e con lei scherza e gioisce e il martir tosto finisce anche flora s'addolora e si schianta il biondocrine perché il gel crude rapine fede fiori ma sen riede april festoso e con stuol nuovo odoroso vegetabili tesori a lei dona onde ella queta la spradoglia e torna lieta corre batte via di latte con pied d'ordi delfo il lume al fin poi com'à costume fatto stanco per posarsi il manto vago spoglia il getta in grembo al lago stringe il crin adagia il fianco chiude i lumi e dolci e lieti sonni dorme in seno atteti il mar solo sempre in duolo sempre in duol sempre agitato mai non posa sventurato i naufragi che di borea son delitti sono a lui misero ascritti quantei da di pregio e dagi non s'apprezza e copron l'onde quei tesor chi in seno asconde sorte uguale per mio male il destin mi porse in cuna come al mar sia sua fortuna disse e diede anco il nome a me del mare perché note così chiare dei miei guai facesser fede sarà dunque in fiere tempre il mio cuor misero e sempre orseppure considure leggi il cielo a sol prescritto che il mio seno ognor trafitto sino a morte sia da duolo a cerbo e rio senza udire il pianto mio soffrirò costante e forte e del fato il fiero orgoglio vincerò con cuor di scoglio fine di sopra le continue sventure ode questa registrazione è di dominio pubblico